kosi ʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. Ke haʻu ai ē. Hala 46 he ko au ē, kosi ʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vaʻe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vaʻe ʻo e kelekele. Hala 46 he ko au ē, kosi ʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vaʻe ʻo e kelekele. Goodbye, my dear ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua ʻo ʻohia, ke mahino ko e ʻofa hulu ia. Goodbye, my dear ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua ʻo ʻohia, ke mahino ko e ʻofa hulu ia. Mālō e tau maʻu e efiafi ni pea mālō hoʻomou lelei pea mei ʻapi na. ʻOku fiefia foki e efiafi ni ke talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama ko ia ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. ʻOku ʻoatu pea mei heni he uike kotoa pē ke tau fetaulaki ai mo tau talanoa ai ki he ngaahi langa fonua kotoa pē ʻoku tau fakahoko ʻi hotau kolo ʻi Leimātuʻa. ʻOku ou kole foki ke u fakatapu kia Houʻeiki, fakatapu atu kia Fotu, pehē foki kia Talakai pea mo ʻAfisipa, fakatapu atu kia Tuʻivaihoi pea pehē kia Uho, maʻu pea mo haʻa tauhi fonua, pea mo e tangataʻi fonua, fefineʻi fonua ʻo Leimātuʻa kotoa pē, pea mo ha sola mo ha vūlangi ʻoku ke fanongo he polokalama he efiafi ni. ʻOku fiefia ke talitali lelei koe ki heʻetau polokalama Langa Fonua he efiafi ni. Ko ʻetau link ko ia ki heʻetau polokalama ʻoku ʻoatu pē heʻetau peesi ko ia, Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli, heʻetau peesi Facebook ʻoku ʻi ai pē link. Kapau ʻoku ke fie hū mai koe ke ke maʻu, pea ke tohi mai pē ko e link tatau pē ʻoku tau ngāueʻaki, ʻa ia ko e link tatau pē ʻoku tau kei ngāueʻaki. Kimuʻa ke tau hoko atu, tau kole ki he sea ko ia Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Senē, kia ʻIfa, ke ne kātaki fai mai haʻatau lotu, pea tau toki hoko atu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai, Tamai fai manavaʻofa ʻe ʻAfiona. Mau fiefia, mau pehē faingamālie moʻui ʻoku mau ʻinasi ai, ke ʻohake ha fakafetaʻi mo ha fakamālō ʻo makatuʻunga ʻi he ʻofa pea mo e tauhi ʻa hoʻo ʻAfio fai ki heʻemau moʻui ʻo mau aʻusia e efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi lahi ʻe ʻOtua, ko ʻemau fehaʻaki he efiafi ni, ko e ʻaho ni naʻe tala pē he tangata, ka ko e fakahoko ʻoku pē meiate koe. Pea mau fakafetaʻi lahi ai kiate koe, ʻi he fakahoko ʻemau ʻamanaki ʻi he efiafi ko eni. Faipuli pē unga ha meʻa pea mei ho fofonga ʻe ʻOtua, ko ʻemau ʻi heni, ʻuhi ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa. Ka ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ko e hā ha meʻa te mau talanoa ki ai, ha ngaahi ngāue, ha ngaahi fakakaukau, ha ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa, ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ke tataki pē ho Laumālie. Ko ʻemau tui ia, ko ʻemau kau pea mo koe, ke mau ikuna ʻa e ngaahi fakakaukau, pea mo e ngaahi meʻa kotoa ʻoku mau fokotuʻutuʻu. Mau lotu ʻi he houa ko eni, fai tāpuekina muʻa foki Talakaiva mo ʻAfisipa mo Haʻa Tauhifonua. Pea pehē ki he siʻi ngaahi tamai, mo e siʻi ngaahi faʻē ʻo Leimātuʻa, tatau pē ʻi Leimātuʻa pea mo e ope. Mau fakaʻamu pē ʻOtua ke aʻu atu ʻemau lotu, mau ʻinasi pē ʻi he tāpuaki pea mo e moʻui kuo ke foaki. Mau lotu ʻi he houa ko eni ʻOtua, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau talanoa ki ai, mau fakakaukau pea mo ʻemau ngaahi ʻamanaki, mau tuku kotoa atu kiate koe, ke fai ʻe koe homau tataki. Ka mau ka aʻu ki he tōmui ʻo e ngāue ʻo e efiafi ko eni, ke tataki pē muʻa ʻe he Laumālie. Ko e lotu ia ʻoku mau fai, fakafou atu pē ʻi ho ʻAlo ko Sīsū, ko ia homau ʻEiki pea mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻIfa, hono kamata ko ē ʻetau lotu. Pea ko eni ʻoku toki hū mai pē kinautolu ko ia ʻoku nau tōmui mai ki heʻetau polokalama, ʻoku ʻikai ke ʻi loto ni ʻetau ʻamipasitoa. ʻE maʻu ha ongoongo pea mei he Kuini pea mo kinautolu ko ē ʻi Salt Lake City, ʻoku nau tokangaʻi ko ia ʻetau project vai. Ka u tui ka tau toki hū mai ʻanai ange, ʻo ko Lemani pē foki ko ʻoku ʻi loto ni, ka ʻoku mate mai ʻene camera. Ka nau toki hū mai pē ʻanai ange, pea tau toki hoko atu pē ki ai, teʻeki ai ke hū mai mo e ʻōfisa kolo, pea mo e kōmiti langa fonua ko ē ʻi Leimātuʻa. ʻOku ou tui pē ʻoku nau kiʻi tōmui mo kinautolu. Ko e ʻosi eni e 8 ʻi Leimātuʻa. ʻIkai pē ko ha faʻahinga meʻa ʻoku nau moʻua ki ai. Ka neongo he ʻikai ke tau toe tatali, ʻalu foki e taimi. Pea ʻikai ke ngata ai ko kinautolu ko ē ʻoku ʻi ʻAmelika ʻoku ʻosi tuʻuapō ia kiate kinautolu ke tau toe fuʻu toloi holo ʻetau taimi. Ka neongo ia ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fakahoko, fakamālō lahi atu ki he ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā ʻa Tuʻivaihoi pea mo ʻetau kōmiti langa fonua ko ē ʻi Leimātuʻa, ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko, ngaahi uike ko eni kuo tau situʻa mei ai, pea pehē foki ki he kātoanga ko ē hono tāpuakiʻi e holo naʻe toki lava ke tau situʻa mei ai. Fakamālō atu ki he kāinga Leimātuʻa kotoa pē, naʻa mou lava ʻo tokoni ki hono tāpuakiʻi ko ia e holo ʻa e houʻeiki fafine. Fakamālō lahi ki he tautefito kia Ane Pamaka, kae pehē foki ko e sea ʻo e kakai fefine, langa fonua ko ē kakai fefine, pehē kia ʻAloiti Kena, ko e tokoni sea ia, fakamālō lahi ki mo e ngaahi faʻē kotoa pē. Naʻa mou ngāue mālohi ke lava ʻo fakakakato homou holo, ka mou hū ki ai ʻo fakahoko ai homou ngaahi ngāue, pea ko ena kuo lava. Ka ko ʻetau langa fonua ʻe kāinga, tau hoko atu pē heʻetau langa fonua, tau talanoa heʻetau ka ngaahi ongoongo ʻoku maʻu mai mei he ngaahi feituʻu, tau kei fakaongoongo pē foki ki he sea ko eni e langa fonua ʻAositelēlia ke nau haʻu ʻetau project hoko atu. Neongo ʻoku ʻikai ke tau fakavavevave kitautolu ia, ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ki ai. Mau fakaʻamu pē mautolu ia ko e taimi lahi ko eni ʻoku mou teuteu ai, ʻe hoko pē ʻa e taimi ko eni ʻoku mou ngāue ki ai, ke maau e project pea toki tuku mai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fuʻu fakavavevave he taimi ni, ko e ʻuhinga ke pressure moutolu ke fai mo tuku mai homou project. Ka neongo ia tau hoko atu pē ʻetau talanoa, ko e ʻuhinga ko ena ʻoku mou maau mai ki loto. Toki hū mai pē kau tama ko ē ʻo nau hū mai ki loto pea tau toki kau mai pē mo kitautolu heʻetau talanoa ai. Ko e ʻuhinga ka tau hoko atu ʻetau polokalama kitautolu ia. Mahalo ʻe sai ke tau ʻalu atu tautolu ki ʻAositelēlia ka kimoutolu ʻe ʻIfa. Ko e ʻuhinga he ko ena ko e ʻamipasitoa ena ʻoku ʻi loto ni. Tau mālō ʻaupito ʻamipasitoa, ko eni ke maʻu mai pē e polokalama mo ʻetau taimi, ko e ʻuhinga he kamata, kae tuku atu kiate koe faingamālie ʻamipasitoa, ke talanoa mai leva ʻi haʻatau tūkunga pe ko ha toe faʻahinga ongoongo mei he Kuini, pea mo kimoutolu ko e tataki ʻetau project vai pea mei ʻAmelika na. Mālō ʻaupito ʻe Melina. Mālō ʻaupito Sylvester e maʻu faingamālie ʻi he ʻaho ko eni, pō ko eni, pea ʻoku Fakamolemole atu he tōmui, kuo anga ʻaki foki ia pehē ʻe toki kamata tōmui. Pea fakamolemole atu he kiʻi tōmui mai he efiafi ni. Ka ʻoku tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene taki fononga hao ʻoku fai mai maʻa kitautolu, ʻo lava ai ke tau toe aʻusia ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ʻoku fakafiefia foki ʻa e mamata atu kiate kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku fakamalumalu atu ai pē ʻi he fakatapu kakato naʻe ʻosi kamata mai ʻaki ʻe Solovesitā ʻetau polokalama Zoom ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa mei Muli pea mo Tonga ʻi he efiafi ni. ʻOku fakatapu, ʻoku kātaki fakamolemole ʻoku kei tulemohe. ʻE Solo, naʻe ʻikai foki ke toe ʻi ai ha meʻa, naʻe lahi e ngaahi meʻa naʻe fakamatala mai he Taʻahine Kuini ke fakahoko atu ʻi he pō ni. Ka ʻoku mahalo kuo ʻosi hoko e ua ia hengihengi ʻi Sōleki. Pea kuo mohe ʻa Loka ia, pea ko au eni ia kuo ʻosi mo e taha ia heni. Ko e ʻalu eni ia kuo ʻosi ʻemau 12. Ka ko e fakahoko atu ai pē ia ʻa e fakamālō mo e fiefia ai pē ʻa e Kuini ia pea mo e Langa Fonua ʻa Sōleki mo ʻene fānau ʻalonga ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau fakaikuna ʻi he uike ko eni. Tatau pē ʻa kau Leimātuʻa ʻi tuʻapuleʻanga ni, pea pehē foki ki Leimātuʻa, tau mamata atu ki he ngaahi fakaʻofoʻofa hotau fonua ʻi he māhina ni foki ʻoku fai ai pē hono fakamamafaʻi ʻo e kakai fefine ʻi he māhina ni, pea naʻe ʻosi weekend, tau fiefia he mamata atu fakalanulanu mai ʻa e, ʻoiauē, ta ko e ʻulumotuʻa ena te ne toki fakakakato mai ʻemau ʻa Sōleki. Fakalanulanu mai e kakai fefine ʻo e Funga Saione, pea ʻoku mau fiefia he mamata atu kiate kinautolu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe fakahoko mei he Kuini, ko e tala mai pē ʻa e ʻofa mo e kei poupou ai pē ʻe Solovesitā tau taumuʻa pea mo ʻetau ngāue tuʻu fakataha ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa, fakataha pea mo e fonua, houʻeiki kae ʻumaʻā ʻa e kau taki lotu, Tuʻi Vaihoi pea mo e kau kafa, pea pehē ki he siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, ʻi he fakaʻamu ai pē ke tau nofo ai pē ʻi he fale ʻo Sihova, tau mātā hono fakaʻofoʻofa, pea tau fakalaulauloto ʻi hono palasi. Pea ʻi heʻetau nofo ko ē ʻi he fale ʻo Sihova, pea te tau tuʻu fakataha, te tau meʻa taha. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe, ko e fanga kiʻi meʻa kotoa pē ʻoku haʻu ʻoku lava pē ia ʻo tekeʻi, ʻoku hangē pē ia ko e kai matangi pē. Veve pē ia ki heʻetau vakai. Pea ko e meʻa ia ʻoku fiefia ai e Kuini fakataha mo e ʻulumotuʻa. Ko e kei tuʻu fakataha ʻa Leimātuʻa mo ʻetau maʻumaʻuluta, pea tau fiefia he mamata atu ki hotau fonua. Hangē ko eni ko ʻetau fiefia ʻetau mamata atu ko hono fakamanatua mai ʻi he Hala Mangaono, ʻa e ʻofaʻanga ʻo homau ʻulumotuʻa, ʻa e holo ko eni ko ē ʻo Koloa Folofola. Pea ʻoku fiefia pea laukau ai ʻa Sōleki ia, neongo ʻoku patapata Leimātuʻa, ka ʻoku mau fiefia. Pea ʻoku mau fiefia foki Leimani he sio atu kia koe, ko ena ʻoku ke lava mai. Pea ʻoku ke kei laumālie lelei ke ke fai e fatongia he ko e tuʻu e taimi ni ko taua pē he ʻoku ʻikai ke toe lava mai koe. Ko ia ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu, pea ʻoku ʻomai pōpoaki ʻofa ʻa e Kuini ki he ngaahi kau taki kotoa pē, mo e ngaahi chapter kotoa pē, Leimātuʻa ʻi māmani kotoa pē, fuli pē, hangē ki he tamaiki mei he kangalū, ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa ʻa e Taʻahine Kuini. Pea ʻoku fakahoko mai mei he Kuini, ke fakahoko ki ʻAositelēlia hono ʻofa kiate kimoutolu. Pea ko hono loto mo ʻene fakaʻamu, ʻoku tuku atu kia kimoutolu ka ko Tīsema pē ena kuo lau māhina pē lau uike pea ʻosi pea pasi atu leva e pulu kiate kimoutolu. Ka ʻoku ʻomai ʻene ʻofa mo ʻene talamonū kiate kimoutolu. Pea pehē ki Nuʻusila, ngaahi siteiti kotoa ʻo ʻAmelika ni. pea pehē foki ki Tonga, pea ki Leimātuʻa. ʻOfa lahi ki he houʻeiki, pea mo e kau kafa, pea pehē ki he ʻōfisa kolo, pea mo e tataki ʻoku fai mai mei Vavaʻu, pea mo e kau taki lotu. Ko e kole pē ke tau ʻoua naʻa tuku ʻetau hūfia ʻetau langa fonua, pea mo hotau fonua. Ke kei hilio ai pē ʻa e ʻofa mo e melino mo e tuʻu fakataha. Ko ia pē Solo, ko homau ʻulumotuʻa ena, ko e ʻulumotuʻa ena langa fonua ʻoku ne ʻasi mai te ne toki hanga ia ʻo fakakakato atu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē mei he chapter ʻa e langa fonua, ʻa e Salt Lake City, ʻofa lahi atu, ka toki ʻi ai ha fekau ʻanai ange mo ha teleletiō mei he Kuini te u toki fakahoko atu. ʻOfa atu kia moutolu hono kotoa pē. Mālō. Mālō. ʻAupito. Lēmani, kātaki ʻo hū mai pē taimi ni ko ena ʻoku afe atu pē kia koe ki Salt Lake, pea mau toki haʻu ai pē ai ke mou ʻosi mai ʻe moutolu ko ena ʻi ʻAmelika. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Fotu. Pea fakatapu ki he Talakai mo Afusipa, Uho mo Haʻa Matāpule mo e kau kafa. Pea fakatapu ki he haʻa taki lotu, faifekau, ʻōfisa kolo, kau mai, kau langa fonua Leimātuʻa. Pea pehē ki he kau langa fonua ʻAositelēlia, pea mo Nuʻusila, ki he sea, pea mo e kau maʻu lakanga kotoa, ʻikai ke faʻa kau hingoa naʻa ngalo ha taha kae loto mamahi mai kiate au. Ka kiate au ʻoku ou fai atu pē au kiʻi lea fakamālō. Kiʻi fuoloa foki ʻeku faʻa moumohe au ia. Manatuʻi ko ʻemau taimi kuo ʻosi ʻi hafe ua e taimi ni. Faʻa moumohe au ia pea u ʻā hake au kuo fuoloa ē, mo ke kiu te ʻā au ia. ʻA e pō ni ʻoku ou fiefia ke u haʻu ʻo kaungā kau fakataha mo kimoutolu. ʻOku ou ʻoatu ha pōpoaki talamonū atu ki he langa fonua Leimātuʻa ʻi muli ni. Tau ʻosi mahinoʻi pē tautolu ia ko e poloseki ko ē ʻa Sōleki ni ʻoku kei tuʻu pē ʻi ʻolunga e faingamālie. ʻE pango pē ko e ʻikai ke lava ke fai ha ō ki Tonga. Ka neongo ia ʻoku tau talitali pē ke tau e ʻū meʻa, ʻū mīsini ki Tonga kae kamata ʻetau ngāue ko ē ʻetau vai. Tau fiefia kotoa ai ke fakalele ʻetau vai. Ke mahino pe ko e hā hono tūkunga ʻe tau toki ʻoatu mei ai. Kei tuai foki e meʻa ʻAositelēlia, toki poloseki ʻAositelēlia, toki fai foki ia ke tau foʻou. Ko e lele pē eni e poloseki ʻa Sōleki ni ʻo ngata mei Tīsema. ʻIa ko e fai e ngāue vai pe ko fē hono ngataʻanga, ʻia ʻoku tau fiefia kotoa pē ai. Ko e hā e meʻa ʻe lava. ʻIa. Ka faifai ange kuo ava e matapā e folau ki Tonga. ʻE mahino ko e ʻalu e kau Sōleki ni ki Tonga, tokoni atu ki he meʻa ko ē ʻoku kei toe ʻi he ngaohi e vai. Ko e fakamālō hono ua, ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he ʻōfisa kolo, ʻa Tuʻivaihoi, pehē ki he tokoni sea e kakai fefine ʻi he langa fonua naʻa mou fai, ʻo ngaahi pola pehē ki he Lamanau mo e ʻū kulupu ʻi Leimātuʻa. ʻi he ufi e fale lālanga kakai fefine ʻi Leimātuʻa. Fakafiefia. Kuo lava e fale ke tō ki ai hotau kāinga, toitoi ai he malumalu e afā mo e ngaahi meʻa ko ia. Mo langa e mou ki au lālanga ai homou fale ena Leimātuʻa kuo ʻosi ʻai. ʻO e fakafetaʻi, ko e fakafiefia ʻaupito ʻa e ngaahi fale, pea loto lelei pē fānau ia ke tuʻu pē fale ia ai, ʻoku ʻikai ke totongi. Ko e tuʻu e fale ia pē ʻoku ʻikai ke totongi ia. Tuku kehe ka holi e puleʻanga ke na hanga toe lelei. Ka ko ʻene tuʻu he taimi ni, ko ʻene tuʻu ia ʻoku ʻikai ke totongi ia, ʻo mo tolo faʻiteliha ai ko ē. Kehe mai pē mau kiʻi konga mautolu. ʻOku pehē fakamālō atu ki he fonua hoʻomou ʻofa mo hoʻomou ngāue tōtōaki, ivi mateaki, he ʻaho naʻe huufi ai. Fakafetaʻi ki he taki lelei ʻoku fai. ʻOfisa kolo hono huo pea huo he lama nau e ʻū tafaʻaki mo e ʻū tafaʻaki kotoa pē, tau fiefia kotoa pē ai. Fai fakamālō lahi ki he kāinga Leimātuʻa kotoa pē, ʻoku mou meʻa mai ki he ngāue mateaki ʻoku fai ʻi hotau kolo. ʻIkai ke ʻi ai ha toe lea ʻe pehē ke moʻua, ʻoku ou fiefia pē he ngāue, ngaahi ngāue kuo lava naʻe fai e tō fuka e lama nau mei he mui kolo ki Malaʻe Vakapuna ʻo ʻalu ʻo haʻu ki lalo ki ʻAposetolo Sala. Ko e ngāue maʻa e kolo, ko e ngāue fakafiefia. ʻOku tau fiefia kotoa pē ai ʻi he ngāue ʻofa naʻa mou fai. Fakamālō atu kimoutolu, mālō e ngāue. ʻOku ou fakamālō foki he ngaahi ngāue kehe ʻoku lava ʻi he kolo, ko e ngaahi tokoni ki he ʻū ʻapi masivesiva. Tau fakaʻamu pē ke tau uouangataha, loto taha, mo tau ngāue fakataha ki he teuʻi hotau kolo. Pea ʻoku ou ʻoatu ai pē mo e lea fakalotolahi kia kimoutolu, kāinga Leimātuʻa, tau kāinga Leimātuʻa kotoa ʻi Leimātuʻa, ko e tokotaha ena, ko ʻetau kiʻi motuʻa Leimātuʻa ena, ko Viliami Uasike Fotu, ʻa Fotu. Siʻi kau he fili Fale Alea, mou ʻoua toe tuku hotau ivi, tau ʻofa ki he tokotaha ni, ko e kiʻi tokotaha pē mei Leimātuʻa. Toenga ko e kakai kehe ia. ʻIkai ke lau ha taha ia ki ho ngaahi fāmili ʻoʻou ko ē ʻi he fonua kehe. Ka ko e anga pē ʻa e kole atu mo e poupou atu. Siʻi tangata ko Viliami Uasike, mou ʻofa ʻi he feinga ʻoku ne fai, ʻi he ʻamanaki fili ʻoku fai ʻi Nōvema. Ko e kiʻi lea fakalotolahi pē ia kia kimoutolu kāinga Leimātuʻa. Pea ʻoku ou ʻofa atu ʻaupito ki he kau ʻAositelēlia. Ko e fiemālie pē Palesiteni, ʻIfalaimi Fifita. Fiemālie pē, ʻoku pau pē ke aʻu atu ʻa e polokalama kiate koe. Ke te ke toki ʻilo ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa ʻete taki. ʻOku ou kole pē ki he Tamai Hēvani ke ne fakalotolahiʻi koe ki he ʻamanaki ʻa e polokalama ʻoku ʻamanaki ke fai ʻi he taʻu foʻou na ʻi Leimātuʻa. ʻOfa pē ke ne hanga atu ha ivi Mo mālohi. ʻOfa ke ne ʻoatu ha loto lahi kiate koe. Pea mo e kāinga ʻAositelēlia kotoa pē. Ke tau lava ikunaʻi ʻaki ʻa e polokalama ʻoku ʻamanaki ke mou fai. Pehē ki lea mo e ʻofa, ʻoku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē ʻi he langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito, ʻElemani. Ko e tau hoko mai pē, ko e ngaahi ko ena ko Sāteki ena ʻoku ʻi loto pē hena, mo ʻofa. Sāteki, ʻe kiʻi fakamoʻui mai hoʻo ʻotiō ka ke kiʻi lea mai leva he taimi ni ko ena ʻoku ke ʻi ʻAmelika na. ʻIlo pē ʻoku mou koloa e poʻuli hena ka mou. ʻE ʻoatu faingamālie ke mou kiʻi lea mai ko e ngaahi ka mau toki hoko sai pē mautolu ʻi Nuʻusila ni mo Tonga mo ʻAositelēlia mo meimei tatau pē mau taimi. Mālō Sāteki. Kiʻi fakamoʻui mai pē ha taha hoʻo ʻotiō ko ena ʻoku mate mai. ʻOfa kiʻi hū mai leva koe he taimi ni ko ena. ʻOi, ko ena moʻui mai. Mālō Teki. ʻIo. Hūfanga pē fakatapu ko e faki. ʻA mafoki kuo ʻosi fai e fakatapu. ʻE tokotaha ko eni ki hotau ngaahi fonua. Ngaahi feituʻu kotoa pē tau fai ʻaki pē ʻetau fakatapu. Tau fiefia kotoa pē. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lahi ke u toe lea ki ai, ko ia pē ko e ongoongo pē homau fonua ni. ʻAi pē fonua. Tau tali pē mo e fakafetaʻi. Ka ko ia ʻoku te fiefia pē. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē meʻa mai ʻaki. Lemani ē, ko ia kotoa pē ia ʻoku tau fakaongoongo ki ai. Ka ko ia pē au. Ko e meʻa lahi pē ke tau tuʻu fakataha. Ka ko e meʻa fakafiefia te kia ko tau kolo. Kuo ʻosi teu mai ko tau kolo. Ko e meʻa fakafiefia ia kiate kitautolu. Ko tau fakaʻamu ke foki ke fai mo fua e ʻalu ka tau ō. Tau atu sio atu ki hotau kāinga, mo ʻenau ngāue ʻoku fai. ʻIo, ko e taha meʻa lahi ko e meʻa ʻoku fai ko e fakaongo atu pē kiate kimoutolu ʻa e kau taki, ko e hā e tuʻutuʻuni ʻoku fai, fai kotoa pē. Tau vala pē ki ai. Ko ia ko e ʻEiki pē ʻoku pule he meʻa kotoa pē, pea ko ia tau fakaongo pē ki ai. Ko e hā pē tuʻutuʻuni fai mai, ko e meʻa pē ke tau fai ki ai. Ngaahi tala mai ngaahi meʻa, ko ia pē. ʻIkai ke toe fai fakalototaha. Ko e meʻa kotoa pē ko e tamai ni tuʻu pē ki ʻolunga. Tau tuʻu kotoa pē. Ko ia pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ko e tala pē maʻu. ʻOfa kiate kimoutolu kotoa pē. Pea ki mamaʻo ngaahi feituʻu kotoa pē. Ki Leimātuʻa kotoa pē ngaahi feituʻu. ʻOku ʻofa lahi atu kiate kinautolu. Pea ko ia pē kiʻi fakamālō fai atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō Sāteki. Pē he kiʻi longoaʻa ko ia ʻa e falala ko ia mai kia Sāteki. Ka ʻoku ou tui pē naʻe pē ha kiʻi konga ai naʻe ongo atu. Kau hoko mai pē ki mau kiʻi afe atu kia koe ki Sakameno. ʻOfa te mau kiʻi afe atu kia koe. Sai pē. Oh, okay. Mālō. Umo kali ke, umo fakaʻosi ke kau lavelave. Toki fai lavelave ia. Tau fou mai pē ʻi Hawaiʻi, Honolulu. Ko ena ko e Honolulu. Tupou, ke mau kiʻi afe atu kia koe Tupou, ē. Mālō. Mālō ʻaupito ʻa e faingamālie kuo ʻomai ʻe Sylvester. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi he tauhi lelei hotau ngaahi fāmili. Tau toe fakatahataha mai he efiafi ni. Uike fakaʻosi e māhina ni, tau kei malu pea hao pē hotau ngaahi fāmili he tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi vāhenga hono kotoa pē. Tau pehāʻaki he efiafi ni ko e meʻa lahi. Ko e fetukutuku ʻa e mahaki fakaʻauha ʻoku hangē ha vaitafe, ʻoku ou fakafetaʻi tau kei hao mai. Tau hanga kehe ʻa mate mei hotau ngaahi fāmili ka tau kei hao mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau fiefia ai pea tau fakamālō ai ki he ʻOtua heʻene kei tauhi lelei fai maʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa. Tuku hifo mo longoaʻa. Pea tau toe aʻusia mai ʻa e ʻaho ni. Ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou mei Honolulu. Ko e meʻa tatau ai pē, te u fai ʻemau kiʻi fakataha he Tokonaki. Pea fakamāʻopoʻopo ki ai e kiʻi kāinga, pea mau toki mau pōtalanoa, koloa pē ʻemau mātuku, ka naʻe fiemaʻu pē ke mau fakataha mai. Pōtalanoa mo fai ha kiʻi ipu tī hoʻatā he paaka. Ko ia ʻoku ou manatu atu kia koe, ko koe ʻoku nofo Honolulu ni, kapau ʻoku ke faingamālie ʻi he ʻaho Tokonaki, pea ke meʻa mai ki he paaka pe ko ʻetau fakaʻosi ai ʻo tau feʻiloaki ai mo tau pōtalanoa, tau feohi ai, koeʻuhi ko e teuaki pē fakamāmāfana pē ʻetau nofo tali ʻAositelēlia mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni he taʻu kahaʻu. Neongo kuo lava ʻetau kātoanga he taʻu ni pea lava lelei, ka ʻoku tau nofo pē ʻo talitali ki he tuʻutuʻuni haʻu mei he konitinēniti. Ko e hā e meʻa ʻe ʻomi maʻa homau, maʻa kitautolu, ke tau toki talanoa ki ai he taʻu kahaʻu, ka ko e kiʻi get together pē eni ia, koloa ʻetau fepulingaki. Vakai ange kau mēmipa pe ʻoku kei ʻi ai ha taha kuo mahamahaki he vahafolau. Mo vakai pe ʻoku mau kei kakato pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻe folau. Ka ko ia ko koe ko ē ʻi Honolulu ni ʻoku ke faingamālie, meʻa mai. Meʻa mai ke tau pōlave ai pē ʻi paaka mo tau pōtalanoa, tau feohi fiefia. Pea ke toe ʻi ai ha meʻa ia Solo, maau pē ʻa Honolulu, maau pē mau paʻanga ki he pangikē pē, ʻoku ʻi ai ʻemau tauhi paʻanga, ʻemau sekelitali, ko kinaua ʻoku na tokangaʻi ʻemau sēniti ko ē ʻoku toe, mau hanga atu mo talitali ki he taʻu kahaʻu. ʻOku ʻi ai pē ngaahi talanoa ʻoku sasala, ʻoku te mou fuʻu hohaʻa ki ai. Ko e anga pē ia e fonongaʻanga, ʻe ʻalu fakataha pē, haʻu ke kata ai ʻofa, ʻalu fakataha pē ngaahi talanoa mo e talanoa fiemaʻumaʻu. Ka ʻoku maau pē meʻa kotoa, ka ʻoku mau fiefia pē ai ko ia. ʻA e ʻofa lahi atu ki he ngaahi vāhenga ʻi heʻetau toe feʻiloaki fiefia he ʻaho ni. ʻOfa atu fiefia sio hifo kia Siale ʻUvea kuo ne ʻasi. Faifai pea tau ʻiloʻi ʻoku kei Leimātuʻa ʻa Siale. ʻIo, ko ʻetau polokalama ni foki ʻoku ʻilonga ʻaki e kau Leimātuʻa ʻoku kei maʻu mo e kau Leimātuʻa mole. Ka ʻoku mahino eni kuo foki mai ʻa Siale ʻUvea. Holonga ia. ʻE sio kia Siale, pehē ki he fanga tuongaʻane mo e fanga tamai, Sāteki mo kinautolu Pāʻutu. Mau fiefia maʻu pē he sio atu kiate kimoutolu, pehē kia Lēmani mo e kau ʻAno Māsima, pehē ki he, ko ʻene ʻasi pē ko e feinga ko ʻetau lava ai. Tau fiefia te ke ʻasi mai ʻa Māsipi. ʻOi, ko e taha pē ʻeku kiʻi ongoongo naʻa ku lava atu ki Maui ʻo fakafofongaʻi atu kitautolu ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo Feki, Feki Fīnau. Ko Feki foki ko ʻene tamai mei Haʻano, kae faʻē kia Mele Tinalasa ko eni ʻo Leimātuʻa. Pea neongo naʻa mau tokosiʻi ai ka naʻa mau fetakaiʻi lelei pē mo e kau Haʻano, mau tuʻu fakataha pē ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo Feki, fiefia ʻene fānau tokolahi. Pea mau feʻiloaki fiefia ai mo Māsipi mo ʻene fānau, pehē kia Salesi Vaka, Simoni mo e toenga ʻo e kiʻi kau Leimātuʻa ko ē ʻi Maui, pea ne fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē. Meʻa fakalata ko ʻetau toki feʻiloaki kimui ka tau ʻuluaki maheni pē ʻi heʻetau polokalama ko eni. Ko ia ʻa e talanoa fiefia mo e fakamatala atu ʻa e lava atu ki he meʻa fakaʻeiki ko ia ʻo Feki, pea naʻa ku tala ai pē ʻofa ʻo Fotu mo e fonua, pehē ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli. Pea naʻa ku fiefia, ka ʻoku ou fiefia pē he kuo ʻalu ka mau feʻiloaki ai mo e kau Leimātuʻa ko ē ʻi ai. ʻOku ʻikai ke nau tokolahi ka ʻoku nau ivi lahi. Ko ia ʻa e pōpoaki ʻofa mai pē ke tala atu ʻoku nau ʻofa ʻi heʻetau langa fonua. Pea mo kimautolu pē ʻi Hauaiʻi ni, ʻoku lelei pē ʻa e meʻa hono kotoa pē. Ko ia, ʻofa atu kia Kato, pehē kia Vasipi, mo toki Zoom mai pē he ʻaho Tokonaki ke tau feʻiloaki paka, tau pōtalanoa ai ke tau polokalama hoko atu. Ko ia pē ʻa e kiʻi ongoongo atu mei Honolulu, mau moʻui lelei pē, mālō pē mau kei hao mei he faingataʻa fakamāmani lahi ko eni ʻoku tau moʻua ai, tau fakafetaʻi pē tau kei hao mai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Leveleva ʻa e lea kau tatau atu. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Tupou. Fai mai ʻetau langa fonua pea mo e ngāue pē mei Honolulu. Tau hoko mai pē, ʻoku ou tui mahalo ko haku toe ia kimoutolu ke lea mai mei ʻAmelika. Ka ʻikai te tau hoko hake ki ʻAositelēlia. ʻOku ou tui ko e taha kotoa moutolu mou tatali pē ki ʻAositelēlia. Mou loto ke fai mo hū mai ʻAositelēlia naʻa kuo ʻi ai ha meʻa foʻou ē. Te nau hū mai mo he weekend. ʻIfa, te mau kiʻi afe atu leva kia koe, ē? Mālō. Teʻeki ke fai lea au te fakafetaʻi lahi pē ki he ʻOtua ʻi he ʻofa pea mo e tauhi kuo ne fai maʻa kitautolu. Fakatapu heni kia Fotu, Talakai mo ʻAfisipa, Tuʻivaihoi, mo Haʻa Tauhi Fonua. Siʻi ngaahi tamai, pea mo siʻi ngaahi faʻē kotoa, tau fehaʻaki ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻemau ʻū meʻa kotoa pē, ʻemau fokotuʻutuʻu, ʻemau ʻū polokalama kotoa pē ʻoku lau. ʻE toki hū mai pē ʻemau tokotaha ʻoku ne fai atu ʻa e ʻū meʻa ko ia. Ko ʻeku ongoongo pē eni ʻaʻaku, ko ʻeku lea pē eni ʻaʻaku. ʻE toki haʻu pē ʻemau tokotaha ko ia. Ka hangē ko e ngaahi lea ko eni ʻoku fai ʻo fekauʻaki pea mo e poloseki ʻo ʻAositelēlia. Mahalo ko e māhina ko eni ʻe taha hono ʻave ʻemau meʻa ki he polokalama ʻa e fokotuʻutuʻu ki Leimātuʻa. ʻOku ʻikai ke hala ha uike ʻemau sumu maʻu pē he Falaite kotoa mo ʻemau fakaongoongo ki ha tali pea mei Leimātuʻa. Pea ʻoku faingataʻa, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko mei Leimātuʻa. He kuo aʻu eni ki heʻemau kulupu heni, kuo ʻosi fili pē ʻemau kulupu ngāue heni ke nau fai ʻemau fokotuʻutuʻu ʻemau meʻa kātoa. Ka ʻe tipeni e ʻū fokotuʻutuʻu kotoa ko ia pea mei he tali pea mei Leimātuʻa. Pea ko e foʻi konga ia ʻoku mau kei fakaongo ki ai. Ngaahi fakahua pea mo e ngaahi lea fai mai ki ʻAositelēlia ni. Faingataʻa ke mau tali atu ʻa e ʻū fehuʻi pea mo e ʻū lea ko ē ʻoku mou feinga mai ki ai. Mau kei fakaongoongo ki Leimātuʻa, pe ʻoku ʻi ai koā ha kōmiti ʻa Leimātuʻa ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻū ngāue ko eni kuo ʻoatu. Pea hangē ʻoku mau fakakaukau, naʻe ʻikai koā ke nau fiemaʻu ʻe nautolu ia ke toe hoko atu koā e polokalama ni. He ko e mau fakafuofua mahalo ko e māhina ko eni ʻe taha hono paasi atu ʻemau ʻa e poloseki ki Leimātuʻa ke fai hano saveaʻi, pea mo hano fokotuʻutuʻu pea mei Leimātuʻa, pea paasi mai leva ki ʻAositelēlia ni, ke fai hano talanoa pea mo fai ha sio ki ai. Ko ʻeku lea pē ʻaku eni ia ki Senē ni. Sai pē ko ena ʻoku ʻi heni e ngaahi vāhenga, ʻoku ʻi heni ʻasi mai e kau Melipoane meʻa. Ko e kiʻi ongoongo pē ʻaku ia ki Senē ni. Ko e ongoongo ko ē pea mei heni, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi heni ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi Senē ni. ʻIkai ke hala ha uike ʻemau putu ua, putu tolu, pea mo ʻemau loto taha ai pē mo ʻemau fepikinimaʻaki ʻo fai e penipeni, pea mo e lukuluku, ʻo vahevahe he ngaahi ʻū putu ko ia. Pea ko e fakamālō lahi, ʻoku toe ʻi ai mo ʻemau ongo putu ʻe ua ʻoku toe eni. ʻIkai ke toe hala ha uike. Mau lukuluku pē he uike kotoa pē, ko e putu ʻe taha, pe ko e putu ʻe ua, pe ko e putu ʻe tolu, mau feinga pē ke fakakakato hotau fatongia ki he fonua. Pea ʻoku pehē ʻa e fakamālō lahi ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi Senē ni, hoʻomou loto ʻaki ʻetau ngāue, pea mo ʻetau feʻofaʻaki, ʻo tatau ai pē pe ko e putu ʻa hai. Ka ʻoku tau loto kotoa pē ke tau ala ki ai. ʻOku pehē ʻa e fakamālō lahi. Solo, ʻoku ʻoatu pē heni, paasi atu ʻa e lea ʻoku ou fai, toki fai mai pē mei he ngaahi vāhenga ko ē ʻenau lea. Ko e kiʻi ongoongo pē eni ia mei Senē ni. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku tuku atu ʻa ʻemau fokotuʻutuʻu ʻemau poloseki hoko, ʻoku talu ʻemau tali ki Leimātuʻa ko ia ʻoku mau kei tali. Ka toki ʻi ai pē ha meʻa naʻe fakaʻamu pē ke ʻasi mai e ʻōfisa kolo mo e langa fonua ʻa Leimātuʻa, kae fai ha fehuʻi mo ha talanoa kia nautolu. He kuo ʻosi ʻi ai pē mo e kau mau kau fetuʻutaki, ko ʻenau ʻū tali, talu pē hono ʻave ʻoku ʻikai ke tali mai. Ka ʻoku ʻikai ke mau ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ka te mau fakaongoongo, te mau kei nofo pē ʻo fakaongoongo. Pea ʻoku ʻoatu ai e pōpoaki ʻofa kia Lēmani, pehē kia Sāteki, pehē ki he ongo finemātuʻa ko ena, kia Tupou pea mo Melina, hoʻomo kau mai tau kaungā kau. Ka ʻoku ʻoatu ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu kau langa fonua kotoa pē ʻi he ope, pea pehē ki Leimātuʻa. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea, ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻI he Sea Langa Fonua ko ia ʻa Senē, ʻAositelēlia, ʻi he fakamatala ko ē pea mo e ongoongo update mai meʻa ʻoku hoko ki heʻetau project. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito, ʻoku ou tui mahalo ʻoku fuʻu moʻua lahi ʻaupito ʻetau kōmiti, ʻa e ʻōfisa kolo mo ʻetau kōmiti langa fonua ʻi Leimātuʻa. Ko e ʻuhinga he ʻoku mahalo ko e uike ʻe ua eni pe uike ʻe tolu ʻoku ʻikai ke nau ʻasi mai ki heʻetau Zoom. Ka ʻoku pau pē ʻoku ʻi ai e ʻuhinga lelei. ʻOku ʻi ai pē ʻuhinga lelei, ʻoku nau siʻi femoʻuekina pe ʻoku lahi, pe ʻoku ʻi ai ha ngaahi fatongia ʻoku lolotonga lele he taimi ni, naʻa ko ha pō ako ʻoku nau ngāueʻaki ai ʻetau nāunau Zoom. Ka ʻoku ʻi ai pē moʻoni totonu ke fai mo fakalava. ʻIfa, ka kiʻi fehuʻi atu muʻa kia kimoutolu mei ʻAositelēlia. Naʻa ko ha faʻahinga meʻa pē ke tau lava ʻo tokoni fakalūkufua ki ai. Ko e hā hoʻomou meʻa ko ē ʻoku mou fiemaʻu mei he kōmiti Leimātuʻa, mou fiemaʻu ke nau ō ʻo fakahoko ha kole ka fotu. Ko e ʻuhinga te nau lava ia he kōmiti ʻo fai. ʻOku ou tui ʻoku mou ʻosi ʻiloʻi kotoa pē moutolu ia ʻa e meʻa ʻe malava heʻetau kōmiti ʻo fakahoko. Ke nau ō ʻo kole ha konga ka fotu ke fakaʻatā, pea ʻoku sai pē ke tau tatali kae nau fai e ngāue ki ai. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga atu ki ai, naʻa ʻoku mou tali ki heʻetau kōmiti, ke nau ō ʻo fua mai pe ʻoku mita ʻe fiha e meʻa ko ē mo nau fikaʻi pe ko e foʻi piliki ʻe fiha ʻoku fiemaʻu ki hoʻomou langa fale, fikaʻi mo e ngaahi meʻa ko ia, ko e ʻuhinga he ko e founga ko ē naʻe fakahoko ko ē heʻetau lele ʻa e Salt Lake City. Naʻe ʻoatu pē vai kia nautolu, naʻa nau tala mai te nau teke vai, naʻa nau fetuʻutaki hangatonu pē ʻo kumi ʻenau ʻenisinia, kole ki ai pe ko e hā e totongi ʻoku fakahoko mo kole ki he ʻenisinia meʻa ʻoku nau fiemaʻu, ʻomi ʻenau estimate, tā ʻenau palani, toki fai pē fetuʻutaki heʻetau kōmiti. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke lava he kōmiti ʻo fai meʻa kotoa pē te tau fiemaʻu, ka ko e kole atu kia moutolu ʻi ʻAositelēlia, ke mou toe vakaiʻi pē mo e tafaʻaki ko ia, naʻa ko e meʻa ko ē ʻoku mou fiemaʻu mei Tonga mei he kōmiti, ʻoku ʻuhinga e tuai, ʻoku siʻi kumi he kōmiti ha kau tā palani mo ha faʻahinga meʻa pehē, ko e foki ke mau ʻiloʻi ko e hā hoʻomou meʻa ʻoku ʻai. Ka ko e ʻuhinga ke mou toe kiʻi vakaiʻi e tafaʻaki ko ē naʻa ko e konga ia ʻoku fuoloa e longo ʻa e kōmiti, ko e kei kumi holo ha niʻihi ke nau fai e ngaahi fiemaʻu ko ia ʻoku mou ʻoatu ki ai. Ka tau hoko atu pē ka mou lea mai pē kāinga, ko e ʻuhinga ʻoku ʻatā atu pē taimi ni ke mou lea mai. Tau ʻalu atu pē ki ʻAositelēlia. Tolo. ʻO ia, mou mai. Kole pē muʻa ke u kiʻi fakamalumalu atu pē he muʻaki tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau pōpōtalanoa he efiafi ko eni. Kae tuku ke u kiʻi hao atu ai pē he ʻuhinga ʻoku toe ʻi ai mo e kiʻi fatongia. ʻE fai ki ai e lele ʻanai, ka ʻoku maʻu e lele faingamālie ko eni ke te kiʻi hū atu ai pē ʻo hao. ʻOatu e ʻofa lahi eni kia koe Lemani. Toki fuofua taimi eni ʻoku ou sio atu ai kia koe. Mahalo ko e toenga pē eni ʻemau fanga tamai, toe taha. ʻOatu e talamonū kia koe ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko hoʻo moʻui ʻoku ke kei maʻu. Fakafiefia ʻemau kei sio atu pē ʻoku ke kei talanoa mai, pea ke poupou mālohi mai, ki he kiʻi tuʻunga finemātuʻa mo e fānau mei ʻAmelika. Ko ia ko e ua pē meʻa Solo, ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ko e ʻuhinga, ʻoku lahi foki hono fakafehuʻia ʻa e meʻa ko eni ʻa e poloseki ko eni ʻa ʻAositelēlia ni. Ka mahalo pē te u fai pē ha kiʻi talanoa fakatātā pe mahino pe ʻikai. Ko e tau tā pē ha palani ha fale, pea mahino kia tautolu e meʻa ʻoku tuʻu kātoa ʻi loto he fale. Ko e palani ko ē naʻe ʻuhinga naʻe toʻo ko eni ʻe ʻAositelēlia. Mahalo pē naʻe ʻosi ʻave hangē ko e lau ʻa ʻIfa, ʻoku ʻi ai pē tokotaha kuo ʻosi fokotuʻutuʻu e ʻū meʻa pea ko ia naʻa ne ʻave ki Tonga. Pea hangē ko hoʻo lau Solo, ʻoku kau foki ʻa e poloseki ko eni he poloseki faingataʻa. He ʻoku ou fanongo naʻe ʻi ai hono fakafehuʻia, ʻasi ai pe ko e meʻa ko ē ʻe fiha ʻoku ʻasi he meʻa. Ka te u hanga pē ʻo kiʻi fakamaama mo fakamaʻalaʻala ʻa e poloseki ko eni, ʻa e ʻū meʻa mahalo naʻa ku fanongo pē he mau fakataha kuo ʻosi ʻoatu ki he kōmiti. Ko e ʻuhinga he kuo ʻosi mahino kia mautolu ko e langa e senitā. Ka mahalo pē ʻoku mahino kia moutolu he nofo muli e senitā. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fetukutuku ke tuʻu ki he feituʻu ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ia naʻe fai ai e fakakaukau ʻa e langa fonua ʻa ʻAositelēlia ni, ke nau hanga langa ha feituʻu ke fetukutuku kātoa ʻū meʻa ʻa e kōmiti langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻo tuʻu kātoa ʻi he feituʻu pē taha. Mahalo naʻe ʻosi ʻave palani. Ka te u talanoa pē ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku mahino ʻe tuʻu ʻi he fale ko eni. Sai, kuo ʻosi fakahoko he kōmiti langa fonua ko eni ʻa ʻAositelēlia, kuo pau ke fakaleleiʻi kātoa e holo. Kuo pau ke langa, mahalo ʻoku mou meaʻi e kakai kotoa pē naʻe ʻi Leimātuʻa kimui, naʻe ʻi ai e konga kimui he holo, naʻe ʻosi taʻeʻaonga ʻaupito. ʻOku kau kātoa e meʻa ko ia hono fakaleleiʻi he langa fonua ko eni ʻa ʻAositelēlia ni. Pea langa kātoa mo e konga kimuʻa, ko e tuʻu ai e grandstand. Ko e ʻuhinga te u fai pē ha fakamaʻalaʻala he ʻoku lahi hono fakafehuʻia mai ʻū meʻa ko ē ʻoku langa ʻe ʻAositelēlia ni. Ka ko e feinga ko ē ʻa ʻAositelēlia ni ke fetukutuku e meʻa kotoa pē ʻa Leimātuʻa ʻo tuʻu pē ʻi he feituʻu ʻe taha. Mālō. Mālie. Ko e ʻuhinga eni. Ko e langa ko ē naʻe fai, ko e holo, ʻe ʻi ai e gym, ʻe ʻi ai e kiliniki, ʻe ʻi ai hono peito, ʻe ʻE ʻi ai hono nāunau kotoa ʻi he holo. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi fakakaukau ko eni ʻa Langafonua ʻAositelēlia, ke nau langa ha feituʻu pea tuʻu ai e ʻū ʻōfisi. ʻŌfisi e Langafonua ʻa Leimātuʻa mei muli. ʻŌfisi e Lamanau. ʻŌfisi e hā, fanga kiʻi kulupu Leimātuʻa kotoa pē, ko e feinga eni ʻa ʻAositelēlia ni ke tānaki kotoa pē kinautolu, ke nau ō pē ʻo tuʻu ʻi ha feituʻu pē taha. Mālō. Pea kuo ʻosi fokotuʻutuʻu kotoa atu ʻe ʻAositelēlia ni ʻa e ʻū meʻa ko eni ʻoku fai. Ka ʻoku hangē ko e lau ʻa Solo, ʻoku kau foki he faʻahinga fokotuʻutuʻu ko eni he faingataʻa, he kuo pau ke kumi ha kau langa tā mape. Ko e ʻuhinga ke nau ō mai ʻo tā e mape ko eni pea nau hanga leva ʻo toki ʻomai hono fakamahuʻingaʻi kātoa. Kuo pau ke langa mo e hūfanga he fakatapu, mo e ongo public toilet ʻe ua, kakai fefine, kakai tangata. ʻA ia ko e mau feinga eni ke fālute kātoa atu, ko e fakaʻamu pē nai heni mo e kōmiti Leimātuʻa, ke nau fakakaukau, ke nau fetukutuku mo nautolu ki he feituʻu pē taha. ʻO tuʻu ai e kōmiti vai ʻa Leimātuʻa, ʻoku ʻi ai hanau ʻōfisi. Ko e ʻuhinga ia naʻe fakakaukau ai ʻa ʻAositelēlia ni ke faʻu ha foʻi senitā, ke ʻalu kotoa pē ʻa e meʻa kotoa ʻa e Langafonua ʻa Leimātuʻa ʻo tuʻu kātoa ai. Pea ka hoko leva ha kātoanga pe ko ha meʻa ʻe hoko ai, ʻoku lava leva e finemātuʻa ʻa Leimātuʻa ke nau ngāueʻaki ʻa e holo ko ia ko e fetuku ʻa e ʻū tēpile ko e sea, ʻo nau lava ke nau ō ʻo ngaohi ʻa ʻenau ʻū meʻa ʻo fakatau. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻemau feinga ke tānaki kātoa ʻū meʻa ʻa Leimātuʻa ʻa e Langafonua ʻo tuʻu pē he feituʻu ʻe taha. Mahalo ko e feinga pē ke fakamaʻalaʻala atu, ka ʻoku moʻoni e lau ʻa Solo, ʻoku kau foki e poloseki ko eni he poloseki faingataʻa. He kuo pau ke kumi e kautaha langa, kau tama tā mape, ke nau ō mai ʻo fai e meʻa kātoa ko eni, pea toki ʻomai leva hono mahuʻinga. Pea toki ʻoatu. Ko ia e fakakaukau ke langa ʻa e pākingi ʻi he ongo muʻi malaʻe. ʻOku kiʻi lahilahi e ʻū meʻa pea langa ai mo e fanga kiʻi meʻa vaʻinga ki he fānau. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau pehē ʻoku fakakaukau ʻe ʻAositelēlia he taimi ni, ko e meʻa ia ʻoku nau nofo fakakaukau ki ai. Pea ʻoku ʻuhinga pē ko e kiʻi fanongo pē ʻoku kiʻi lahi hono fakafehuʻia pe ko e hā koā e meʻa ʻa ʻAositelēlia ʻoku fai. ʻA ia ka ko e ʻuhinga pē eni, ʻa e Langafonua ko ē ʻa ʻAositelēlia ni, mei muli ke tokoni ko ē ki Leimātuʻa, ko e feinga ke fetukutuku kātoa ʻū meʻa kotoa ʻa e Langafonua ʻo tuʻu pē ʻi he feituʻu ʻe taha. Ka ʻoku mahino pē kia mautolu mahalo ʻe toki hū mai ki tokotaha ko ē naʻa ku hangē ko e lau ʻa ʻIfa ko ia ʻoku ne fai e meʻa. Ka ko e tokoni atu pē ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi lahi hono faʻa fehuʻia mai. Pea ko e hā koā e meʻa ʻoku tuai ai ʻa e meʻa ʻa ʻAositelēlia ni. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu pē, ʻoua te mou hohaʻa he ʻoatu pē homou ʻinasi. Ka ko e kole atu pē kia moutolu, ʻoku lolotonga lele pē ʻa ʻAositelēlia ni he taimi ni, ʻenau fokotuʻutuʻu ke feingaʻi ke māʻopoʻopo kotoa ʻa e ʻū meʻa ko ia, pea ʻoatu kātoa ki Tonga. Kuo ʻoatu e konga. Ko ia ke u tuku atu leva ki ha taha ke toe hū mai ʻo toe kiʻi ʻi ai haʻane fakakaukau. He ʻū meʻa ko eni mau fakakaukau ki ai, ka toki ʻi ai ha meʻa fakatokanga atu ki ai, pea toki hoko atu ʻanai, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Sio ki he mālie ʻaupito ʻa ʻAositelēlia pea toe lahi ʻaupito ʻū meʻa ko ē naʻa ku kamata ke maama mai, kau Langafonua, e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau faʻa ʻeke kia nautolu. Fakahā mai ko ena ke fakalelei ʻetau holo, langa ʻetau gym, ʻai mo ʻetau kiliniki, ʻetau peito, pākingi he malaʻe, ko e ngaahi malaʻe vaʻinga, pea mo e public toilet. ʻA ia ko ena ʻoku lahi ʻaupito, ko ena ko e, tā ko e meʻa pē ia ʻoku tuai, ʻoku lahi ʻaupito eni, ke fai pea ka lava ia. Tō atu hangē pē ha kiʻi taha ʻetau kiʻi Chinatown ko ē ʻi Leimātuʻa. Mou lea mai pē ko ena ʻoku ʻatā pē. Mālō. Ia mo e hūfanga atu he tala fakatapu. Naʻa ke u fai haʻaku lau ʻaku. Mālō. Ongo tama ʻAositelēlia, mo toe foki mo ki mui ʻo toe kamakamata foʻou mai. Mou fuʻu kei tōmui ʻaupito. Ko e fehuʻi, ko e meʻa ia ʻa mautolu. Ko e longolongo pē moutolu, he toki kamata hoʻomou poloseki he taʻu foʻou. Tonu ke mou toe foki ʻo toe kamata foʻou. ʻAi ha tikite ʻo ki Leimātuʻa toe kamakamata mai mei ai. Fakamālō lahi atu kia Paʻutu mo ʻIfa he talanoa mālie ʻoku mou fai. Ko e ʻū talanoa lelei ia. Ko e ke tau tokoni ki he meʻa ko ia kapau ʻe lava e poloseki ko ia. Ka ko e tau fakafuofua atu ko ē ki he foʻi vahaʻa taimi ko ē e poloseki. Ko e fakafuofua atu ʻaki e taʻu ʻe 30 mahalo. Ke mou lava ʻo toʻo atu pē ha kiʻi konga. Kae tuku atu he ʻoku lahi e fuʻu vāhenga, vāhenga ni ʻe fiha, 10 mahalo pe fiha. Tuku atu ha konga ia, ka ha vāhenga naʻa mau tā ia te konga ko ia. Ko mou foʻi feinga ko ē ke mou fakalūkufua kātoa. Ko e pē ka mou ʻateki ʻi ʻAositelēlia, he kaukau ko ia. Mou ʻai lelei pē. He ko e fakaʻosi eni, ko e tau kei kamakamata pē. Ia. Ko e pē pa mou fua kātoa pē moutolu e kaveinga Leimātuʻa kātoa, ka mau hala atu mautolu. Fakamālō atu he ʻū poloseki, tala atu pē mau ʻofa e vāhenga Sakameno, mau kei. Te mou hohaʻa moutolu ʻAositelēlia ke mau lau atu, teʻeki ke vave ʻa kamata mou ngāue ʻa moutolu, mou poloseki ʻa moutolu, ko e mau hua faka-Leimātuʻa pē ʻa mautolu hono ngaohi moutolu ka mou kei tōmui ʻaupito. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa atu ki he Leimātuʻa kotoa he ope, ʻofa atu e vāhenga Sakameno. Ko e vāhenga Sakameno, ko e start kia moutolu, ko ʻene ʻosi pē kiʻi poloseki ʻAositelēlia. Ko e ʻalu ʻa Sakameno ki Tonga, tuai pē ava mai e pota, ko e ʻalu ʻa Sakameno ki Tonga. Mālie. Mau ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō, Sakameno. ʻOku te mou tokanga moutolu ʻAositelēlia ki he meʻa ʻoku lau mai ʻAmelika. ʻIkai. ʻOku sai ʻaupito au Solo. Ko ia. He ko e meʻa foki ʻoku fehuʻi pē pea ʻeke mai kae ʻoatu. Ko ia. Ko ia. Ē, pea ka ʻoatu leva ʻo toe foki ki mui. ʻAlu ai. ʻAlu ai leva. ʻOku tokanga foki ʻa ʻAmelika, ʻoku tokanga lahi ʻaupito ʻa ʻAmelika ki he mou poloseki ʻAositelēlia ke vave. Naʻa fai ʻoku nau toe kehe nautolu ʻo movete ʻoku teʻeki ke lau. ʻUhinga meʻa ʻoku nau feinga atu ai ke mou. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē, Solo. ʻAlu pē ke ia. ʻAlu pē ke tafaʻaki pea hū mai. ʻIkai ko e Mou ʻiloʻi pē ʻAmelika ni ko e fonua lahi, pea mou fonua lahi, ʻAmelika ia, pea. Kita pē refund. Ē, mālō. ʻAupito. Mālie ʻIkale refund ki ai. Kuo pau pē foki ke hanga ʻe ʻIkale ʻo fakatonutonu ʻetau meʻa kotoa pē, ko e ʻuhinga tonu mai ʻenau sio ʻanautolu mei ʻAmelika, ko e foki lahi ʻenau. Sai ʻenau paʻanga, sai ʻenau rate. Ē. Ka faingofua, ē. Ka mou lea mai pē ko ena ʻoku ʻatā pē ke tau talanoa tautolu. Ko e ʻū project ena kuo ʻosi ʻomai ʻe Paʻutu. Ko e kiʻi fehuʻi atu Solo. Ko ia. ʻA ia ko e project ko eni ko ē ʻa ʻAositelēlia ʻoku tau fanongo ki ai. ʻOsi feʻunga pē ʻa e, fako mahu ʻosi eni ʻa e taʻu ʻe 20 teʻeki ke u sio ai Leimātuʻa. ʻOku feʻunga pē ʻa e malaʻe, e kelekele, pe ʻoku totonu ke tau toe kole ki he houʻeiki ke toe fakalahi mai kae lava ke faʻo kotoa e project mo e ʻū meʻa ʻa ʻAositelēlia ʻi loto. Pe kuo ʻosi lahi feʻunga pē. Ko e fehuʻi atu pē. Ui, lelei ia, ko e ke tau ʻiloʻi pe ko e hā e lahi. Ē, ʻAmipasitoa, talisie e fehuʻi. ʻAi, ʻe fuʻu malaʻe ia, ke fuʻu vaka ua. Ia kapau ko e foʻi. Ko e meʻa ʻe taha. ʻAlu vaka. ʻAi pākingi ia funga vaka ua pākingi. ʻIkai ko e fakaʻamu ia ke ia ni ke laku maʻu mo fehuʻi. Vaka ua. Ko e ʻuhinga he ko e meʻa pē ia he ʻikai te mou toe lea mai ai, hono ʻoatu e fokotuʻutuʻu e meʻa ko ē. Ko e fehuʻi pea ke toki hū mei ko e tamai. Ka fai mou ʻe ha mou tāpala, ko e meʻa ko e ngata. Ko e foʻi konga ko ē ʻoku sai taha, ko e ʻuhinga ʻoku ʻe lava ʻetau ʻōfisi Langa Fonua, Lava ai mo e ʻōfisi ʻa Lamanau, lava ai mo e ʻōfisi ʻa Lesco. Lesco lava. Lava ai mo e ʻōfisi fonua. ʻA ia ko e fuʻu langa lahi moʻoni eni ʻoku fakahoko. Ko e kiliniki, manatuʻi e kiliniki ʻoku fuʻu mahuʻinga. ʻE Solo. ʻIo. Manatuʻi ʻe koe ko e ʻū ʻōfisi ko e tokotaha pē ʻe tangutu ai. Ka ko e meʻa ke mou manatuʻi. ʻOku hangē ko e ko e ʻofa naʻa ne ʻai. Kilo. ʻAli ʻaupito, ʻa Selia, mou talanoa mai pē ko ena, Langafonua. ʻAi, langa pē ʻōfisi ia, hangē ha tuleila, toko atu pē, ʻai pē mau. ʻIo. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e fokotuʻutuʻu ko eni fai ʻa Selia. Ko e toe pē eni ia ke maau e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu mei Tonga. ʻO ui atu e ʻōfisa kolo mo ʻetau kōmiti ke nau ko e pē ngaahi fehuʻi. ʻAi kia kinautolu. Kolo kau kiʻi lea atu ai pē. Ko ia, lea atu pē. ʻAi pē ia. Mālō muʻa, mou lelei, pea mālō muʻa e tau maʻu e houa fakakoloa ko eni. Tau toe femātaaki ʻo tau fale ni, ʻe Lea Lemani. ʻE kāinga pea mei Sōleki, Fonua Lahi, pehē ki he Sea, kae ʻumaʻā e kau tangata pea mei ʻAositelēlia. ʻE ke ʻAmipasitoa pehē foki kia Tupou mo e fakaakeake mai ʻenau movete. Tautolu kotoa pē, ko ʻetau fale ni, kae tau fiefia kotoa pē, tau feʻaki pea tau fanongo. Lea ʻoku fai ʻe Lemani, tau fiefia kotoa pē ai. Ko e anga ia ʻetau fononga ʻoku pehē. Mo e talamonū ki he teu fili ʻoku fai pea mei Tonga. Tui ʻoku hanga taha pē ki ai kāinga. ʻUhi mahuʻinga pē ke tuku pē fakafofonga ke nofo pē he fonua ʻoku lahi taha ʻi hotau vāhenga. Pea ʻoku tau kau pē poupou ki he langa fonua ki he lea ʻoku fai ʻe Lemani. Tau fiefia foki ke tau fanongo ki he lea ʻoku fai ʻe he Sea. ʻOku sai foki e Sea, ko e Sea ʻoku hangē ʻoku fufū. Ka ʻoku sai pē ʻaupito ia ko ʻene folahi mai ʻenau meʻa. Pea ʻoku ou kiʻi tokanga pē au Solo hangē ʻoku tō kehekehe e fakamatala ʻa ʻAositelēlia. Naʻe tau laki tala lea mai fakafofonga, tala mai te nau langa ʻetau senitā pea langa mo kolo. ʻE ʻi ai e ʻū meʻa te nau langa e kolo. Ko eni mei pō ni tala mai ʻe fetuku pē ʻo fakatahatahaʻi pē ki Lupeluahea. Tau fihi, mo ne lau ka, kau pālangi hangē tau confuse ko e hā ko ā. Kae kehe, ʻoku mahuʻinga foki, naʻa tau mani naʻe ʻomai e meʻa ni ke tau talanoa hangē ko e fakamatala kuo tuku mai. He ko ʻetau tui, hangē ko e lea ʻoku fai mei Sakameno, ki he fuʻu project ko eni ʻe ʻai mo e fuʻu grandstand. ʻOku ou sio atu au ki he foʻi fakamatala te ne tāpuni he fuʻu grandstand ia ʻa e fofonga e holo ki he malaʻe fakafonua. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga e fofonga e holo ke ʻasi ki hotau malaʻe fakafonua. Naʻa hoko e fuʻu project ʻoku mou fai, ke mou langa moutolu e fuʻu grandstand ʻoku tātātaha hono ngāueʻaki ke ne tāpuni ʻe ia fofonga e holo ki hotau malaʻe fakafonua. ʻOku ʻi ai pē kiʻi meʻa ē ko e ʻai tangutuʻanga pē ʻi lalo. Naʻe ngāueʻaki e tavake pipi kula he taimi ko ē ʻi Fangatoko. Ko e langa pē ʻo fanga kiʻi sea tangutu fakaholoholo pē ai ʻa ke Salemohe. ʻE lava pē fanga kiʻi meʻa. Ko ʻeku fanongo atu au ki he fuʻu grandstand ko ena. He ʻikai toe ʻi ai ha ʻea ia ʻe haʻu ko ʻetau holo pē ʻa e holo ia. Naʻa ko e meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai ʻi mātuʻa ia mo e kōmiti. Ko e foʻi fokotuʻutuʻu fakalūkufua kuo ʻoatu ʻe Pāʻutu mo e sea. Ka neongo ia, ʻikai foki ke tau sio ke ko e kamata ni ke pau te mou foʻi he fehuʻi he pau pē ke mau fehuʻi ke ʻilo he ko e meʻa te tau fua. Pea ko e fakamālō atu pē ngāue ʻoku mou fai. Ka naʻe tonu pē ke kiʻi laki lī mai ki loto ke tau sio pea mou toki ʻave. He kapau ko ena ʻe langa mo e grandstand ʻo tāpuni hotau fofonga hotau holo. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻe hangē ia ko e fuʻu ʻā ko e meʻa, ne hangē ʻa maluʻi kātoa māmani he fuʻu. Ka neongo ia, tau fiefia kotoa, sai pē ko e fisa kolo ena ʻoku hā mai. Ke ne ʻomai tali kia moutolu ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻomou palani. Pea, ʻoku ou kei fakatokanga atu pē Sea kia koe pea mo Pāʻutu. Naʻa hoko ko ha fuʻu misiumu hoʻomou fokotuʻu palani ko eni ʻoku fokotuʻutuʻu mai hono lau. Pea ʻosi atu e toʻu tangata pea ʻe pehē, ko e kiʻi meʻa ʻa ʻIfa mo Pāʻutu meʻa naʻe ʻai ko ena, ʻoku ʻi ai ke ʻosi ko ena. Ka neongo kotoa ia, tau fiefia pē mo tau talanoa fiefia, ngāue ʻoku fakahoko pea tau tatali pē ki ai, ʻoku ʻikai ke fai ha tuʻatamaki. Ko e tau talanoa pē mo fakamāsila ʻatamai pē, ko e langa ngāue tau fai. Tau fiefia kotoa pē. He meʻa kotoa pē ʻoku tau aʻu ki ai he pō ni. Fakapapau te aʻu ke u kahaʻu ke ʻomai ha foʻi fakamatala kehe, ke toe lelei ange ia. Ka ʻoku hono kotoa ʻoku mālō atu ki he ʻōfisa kolo, ngāue ʻoku mou fai mai hotau kolo. Mau ʻoatu pē ke mou huufi mai ʻetau holo. Pea, mo e ngāue ʻoku mou fai mai mei Lama. Mou tali pē ko ena taku foʻi ongoongo lelei ena naʻa mau fanongo atu ki ai he vete ʻaukai. Hangehangē ʻe toetoe haʻamau kiʻi sēniti ki he poloseki lahi ko eni ʻa ʻIfa pea mo Pāʻutu. ʻI he foʻi kole naʻe fai ki he puleʻanga ʻenau ʻalu atu. Ka ko hono kātoa, ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Tau fehaʻaki pē ki he kāinga kotoa pē, Leimātuʻa kotoa pē, tapa kotoa ʻi kolo pē. Tauange pē ke ivi e Laumālie ʻOtua, mapelu mai ngaahi tāpuaki. Ke fakakoloa kitautolu, pea tau maʻu ivi ai pē, ko e vīsone ʻoku tau feinga ke muimuiʻi. ʻOfa lahi atu ki he ʻōfisa kolo, kau mai hotau fonua, mālō e fai mai ʻetau ngāue. Pea pehē foki ki homau kāinga ʻi Nuʻusila ni. Mou tau pē ke tau maʻu pē ha ngaahi ʻaho lelei, neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko. Ka tau falala pē ko hotau tauhi, tala mai ʻoku ʻikai tule pē mohe. Ko ia pē pea kiʻi lea pea mo e ʻofa lahi atu kia kimoutolu hono kotoa pē, mālō. Mālō Feinga. Mālō, mālō Feinga. Ko ena ko e ʻōfisa kolo ena kuo ʻosi loto ni, te mou lava pē ʻo fehuʻi atu ki ai. Kiʻi mālōlō hifo e kau ʻAositelēlia. Ambassador, hafua ʻo kata. Tolo. ʻOi. ʻIo. Sai pē ke u kiʻi hao atu ʻene kiʻi maʻu ko eni ʻoku fakamotumotu mai ko e ke. Ko ia. Hū mai leva he taimi ni, Edmond. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue efiafi ni ka tā mo e motuʻa ni ke ne ʻuluaki tuku atu pē ha fakamālō. Fakamālō atu ki he kāinga kotoa pē ʻo pē ngaahi tokoni kehekehe naʻa mou fakahoko mai he vahaʻa taimi ko eni ʻo lave ai kāinga mei Mātuʻa. Pehē foki e Lamanau, let's go. ʻO tau ongo kiʻi hama ko ia hono tokoniʻi e ngaahi tafaʻaki kotoa pē. Pehē foki e fakamālō kia Lemati mo hono fāmili Solowesitā, hono fakafaingamālieʻi mai ki he ʻēlia ko eni ke lave ai e fonua ko hotau fale ʻi loto kolo ni. Mau mou meaʻi pē ʻoku lava lelei naʻe ʻikai ke mau lava atu e sumu naʻe toki ʻosi, mau kole fakamolemole atu kia moutolu. Ko e mau kiʻi lahi mau femoʻuekina ʻalu e efiafi ko ia naʻe mate ʻuhila ia. Naʻe ʻikai ke lava ʻo hoko lelei ʻemau polokalama. Naʻe palopalema e ʻuhila. Pea tuku ai pē ʻemau huufi fale. Naʻe ʻikai ke kakato ʻemau ʻū polokalama lea, ko e ʻuhinga ko e mate ʻa e ʻuhila. Ka fakamālō pē ne lava lelei e fatongia kotoa pē ki hono huufi e fale ko eni. Pea kuo ʻosi kamata ke ngāue ki ai e kakai fefine. Mau mou laveʻi mai pē, kuo ʻosi ʻi ai e kiʻi kau tuʻunga finemātuʻa, kuo kamata ke nau lava atu ki he fale ko eni ʻo fakahoko ai ʻenau fanga kiʻi ngāue lālanga. tokoni ki hono ngaahi fāmili. Ko ia ko e ongoongo ia mei ʻUtuʻosi, ʻi heʻemau tōmui mai, ʻoku mau kole fakamolemole atu pē kiate kimoutolu. Mau fakamālō ai pē eni, ʻoatu ai pē fakamālō ko eni Solo, ke fakamālōʻia ai pē kau taki lotu, mo e kōmiti ʻa e fonua ʻi Leimātuʻa ni, ʻi heʻenau lototoʻa, kae fakahoko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he fonua ni. Mau kole fakamolemole atu pē ki ʻAositelēlia, ʻi he tōmui e ʻoatu homou estimate, manatuʻi ange ko e estimate, ko e taimi ni ia ko ʻete ʻalu atu pē ʻo kole ha taha, ko ʻene ala pē ke tā ʻete mape, pau pē ke ne tuku mai e mahuʻinga ke totongi ʻaki ia. Ko e ngāue ko ia, mau tali pē ke lava maʻa Mosa, naʻe siʻi folau atu ʻa Mosa Toʻa ki Tonga, ʻo ʻalu ke mali ʻene tamasiʻi, pea ʻoku teʻeki ke foki maʻa Mosa ke fai ki ai ha fakatangitangi. Ko e meimei ko e kau tama ia te nau lava ʻo sio ki he ʻū meʻa ko eni, mo mau ʻoatu ai ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou fiemaʻu. Fakamālō atu ko eni kuo ʻosi aʻu mai pē fetuʻutaki ʻo mou ʻofisa fetuʻutaki, mo e ʻū fiemaʻu kotoa pē ki Malaʻakapulu. Ko ia te mau, neongo e tuai e ngāue ʻemau kōmiti, ka ke manatuʻi ange sea mo e kōmiti ʻAositelēlia, ʻosi mālō pē mo Mosa Toʻa ʻoku kau he kōmiti, ʻoku ne lava e tafaʻaki ko eni. Ko mautolu kapau naʻa mou tā mai ke mau tufiʻi atu ha venue motuʻu, ʻo fuoloa ʻalu atu e venue motuʻu ki ʻAositelēlia. Ko e talanoa ko ē ki he mape, ʻikai ke mau kau mautolu he talanoa ki he tafaʻaki ko ia, mau kei fakatatali pē kae feingaʻi mai kau tama ko ē ʻoku nau ʻai, nau ʻilo lahi ki he meʻa ko eni, mo nau lava e tafaʻaki ko ia. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ai pē ki he Taʻahine Kuini, pea ki he ʻAmipasitoa, ko ʻetau project vai eni, mau ʻosi ngaʻunu pē ki ai talitali, ke maau kotoa mai e nāunau, mau ʻosi mateuteu pē kōmiti fonua, mo e fonua, ke fakahoko e ngāue ko eni, ʻi he taimi ʻe tau mai e ʻū meʻa ko eni. Ko e ngaahi ongoongo pē ʻoku ʻoatu, pea foki fakamālō atu kia Mana, ne ʻasi mai, fuoloa ʻikai ke tau fesiofaki. Ko e toua pē ne kiʻi hū hake Sumua Sio ʻoku ʻasi mai Mana, pea ke toʻu ko ia, fakamālō atu ʻenau lava kau mai. Tau Sumua. Ko ia ʻoku fakamālō atu ki he ngaahi fofonga, ngaahi tamai kotoa pē, pea ngaahi faʻē kotoa pē. Mou kei fakamāfanaʻi mai ʻetau langa fonua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ʻi homau kolo ni ke pehē ko e ʻuhinga ʻikai ke mau ʻasi atu, ko e telefoni naʻe tō ia taʻeʻaonga. Mahalo pē ʻoku laveʻi pē he kau tama ʻo e Facebook ʻa naʻe ʻikai pē ke u toe ʻasi hake au, ko u toki ʻasi hake pē au he weekend. Ko e kiʻi telefoni ko eni ko e fai pē ʻo tokoni mai au mo Sikela atu ʻo ʻomai kiʻi meʻa ko eni ke fetongi ʻaki e telefoni. Ko ia ʻoku ʻoatu ai pē kole fakamolemole kiate kimoutolu, he tuai ʻemau ʻasi atu. Ko ia ʻoku talamonū atu pē kiate kimoutolu, ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, pea ngaahi fofongaʻi tamai. ʻOfa pē ke mou fakaivia moutolu ʻe he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia mamafa kotoa pē ʻoku mou fuesia mei ʻotu muli na. Ko ia ʻoku mau ʻofa lahi atu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ongoongo foʻou ko ʻetau kolo ni. Kei mateuteu pē kolo ni ʻo e fakahoko e ngaahi ngāue kehekehe. Ko ia ʻoku mau ʻofa atu ai pē kiate kimoutolu, talamonū atu Solo. Mālō siʻo fuesia ngāue lahi ʻo ʻetau kolo ni. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻōfisa kolo. Mālō. Ko e meʻa naʻa ku tali mai ʻōfisa kolo, ʻe Pautu. ʻIo. Ongoongo mai pē kōmiti ke taaʻi ange ha foʻi 5000 ke fai mo ʻai hoʻomou palani ke lava ka fai mo tau ngaʻunu. Ko e ueʻi mai. Ko e tamai ʻe ko eni tohi mai Holani ʻo kole mai. Ke mou kau pakipaki, ke te hū mai ko e ngaahi kuo ʻosi ʻange ʻe he langa fonua ʻange ʻi fai mo meʻa ʻo bribe ʻa Holani. ʻAnge, ʻosi totongi ia, ē? Totongi ʻa Holani ʻange ʻene lakanga ko e ʻōfisa fetuʻutaki ʻa ʻAositelēlia, ʻAositelēlia. Tamai Holani ʻikai ke te hū mai ko e ngaahi naʻa fai ko e toe toʻo lakanga mei ai. Kōmiti, sai ange ia. Vale fiemaʻu lakanga. ʻAi, ʻoku fakahū mai Holani kae tuku ki tuʻa fetaiaki, ē? Solo, fakamolemole ko kiʻi fie ʻilo atu pē. Ko ia. ʻōfisa kolo. Ko e toloi ko eni ko ē ʻa e ngāue kia Mosa Tonga, pe ko Mosa Tonga, ko e ʻuhinga ki he hā ʻōfisa kolo, ko ia te ne ʻalu atu ʻo hā ʻene meʻa ko ē ʻoku ne fai e estimate pe ko e tā e design e mape. Tā mape. Ne lava kātoa, ne lava e tā mape mo e. Ko ia, ko Mosa ʻoku ne fai, ne lava kātoa pē ʻū ngāue pehē, tā mape faka-estimate, mo e ʻū meʻa pehē. Solo. Kole fakamolemole atu pē muʻa kau toe kiʻi hū atu pē. Kuo mou fanongo kuo ʻosi maau e meʻa ʻAositelēlia ni pe ʻikai? Ka ko ʻeku tala atu, ko ʻeku tala atu pē ka feinga mo e ʻAfasitoa mo e meʻa. Ko ʻeku ngaahi eni moutolu ke mou fakalongolongo ʻo naʻa mou toe lea mai ʻo ʻeke. Mālie. Mālie ʻAositelēlia. Mou lea mai pē ko ena ʻoku mou ʻi loto ni. Kontinēniti. Ko ena ko Tuʻivai. Mahalo e tā mape, mahalo 7000, mahalo 6000. ʻIo. Hono tā e mape ko ia. ʻAi toki holo hifo he taimi ni, ē? ʻOku holo hifo ia. ʻIo, ʻoku holo ia mei he 1 kilu tupu. Ē, ko ia. ʻOmai pē ia he kapau ko e toko 20 ʻe lava pē ʻo liliu e mape ke toko taha e hao ki loto. ʻIkai, ko ena ʻoku tau fanongo atu ʻoku ʻikai ke pehē ko e. Pea ʻalu hake hoko ʻi Tonga ni. Ko ia. Fale foʻou ka ko e fakaleleiʻi pē. Ko ia. Ke maʻu foki pea mo e civil engineer ke ʻalu atu ʻo sio ki ai. Pe ko ha langa vaka. Ia, tau moʻoni pē ʻAositelēlia Solo. Ko ia. Moʻoni ʻaupito ʻAositelēlia he fakamatala ʻoku nau fai. ʻIo. Hangē ko e lau ko e meʻa ʻoku tau fakaongoongo pē he ko e fuʻu project ko eni ʻoku nau ʻomai ko. ʻA totonu pē ke toe fakapapauʻi, ē? Ko te mou hūhā, heʻikai ke tuku. ʻI loto ni foki pea mo fēfē ʻa. Hū mai. ʻI hū mai e Seleuvea, hū mai ʻo kiʻi lea mai ai leva ko e no paseli. Project ia mo tolu. Mālie lau mālie ʻaki. Oi, oi. Mālie ko ena ke ʻasi mai. ʻIkai ke tāmateʻi e meʻa ʻoku ngāue ke lava ke ongo. Ko mai ka mana na ko haʻo ongoongo ʻau ia mei he. Mana ko ena kuo afe atu kia koe, ē? ʻOku ongo atu pē. ʻIo, ko eni kuo ongo mai. ʻAi maha foʻi loi ʻe valu mana. Ko e pē hūfanga fakatapu. ʻOku kiʻi tokoni atu. ʻAonga pē. Ko ia. Ko ʻofa. Kuo ʻosi te ne heuheu e fokotuʻutuʻu ʻa Pāʻutu mo ʻAositelēlia. ʻOku fakafofa e fokotuʻu ia ka ʻoku ou kiʻi tānaki atu e ʻAmipasitoa. ʻOku fakamanatu atu pē kia Pāʻutu. ʻE loi, ʻe loi, ko ena puipui hono mata. Kau mo e fale mate. Ko e kakato ia ʻe fokotuʻutuʻu ʻa ʻAositelēlia. ʻE ʻalu atu ia ʻe kahaʻu. Tuʻu mai pē ʻo fanongo he tau fakataha, ka ʻoku moutolu pē mou fai talanoa. Ko e fokotuʻutuʻu ʻetau ngāue, ko e poupou pē, ko e ʻomai pē ke mahino kuo ʻi ai ha kakai. hotau fonua hono tālangaʻi ʻetau meʻa ʻoku fai. Mālō. Fakahua pē naʻe fai ka ko e ʻomai pē ke mahino ko hotau fonua. Ko ia. Fai ai ʻetau talanoa pe ko e hā e tuʻunga mo e fokotuʻutuʻu ʻoku fai. Tau poupou kātoa pē ki ai neongo e ngaahi heuheu ʻa feinga. ʻAi. Ko ia pē mālō, fakataha pē ka mo ʻofa atu mo e ngaahi tuʻunga. Mālō ia Mana, hū mai ke meʻa pea ke haʻu maʻu pē ke meʻa Leimātuʻa. ʻE Kalofiama te u kiʻi afe atu kia koe ʻi Meliponi. Ke fakamoʻui mai pē hoʻo maika. Tokoua. ʻIo. Ko e uonga Solo. Ko e hā mai pē naʻa manga, ko e hā mai pē naʻa manga he meʻa. ʻE hā mai. Uonga pē ia Solo, ka taksi ia. ʻIo. ʻE uonga mai pē. ʻIo, ka taksi, ko e pē ke u fakapē, fakatapu ne kamata ke tau pōtalanoa pō ko eni kae fai pē muʻa kiʻi talanoa fekauʻaki mo ʻetau ko eni fai. Fakafiefia foki ʻetau fanongo ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni fai pea fai pē ʻetau fehuʻi ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai. Ko e ngaahi ko ʻetau hanga pōtalanoa ʻetau ngaahi fai. Pea ʻoku kiʻi ongo pē mahalo pē ʻoku kiʻi ʻetau mau project ʻo mautolu. ʻOku ka mo hono taimi ʻoku fai mai hono tuku mai, mo hono tuku atu. ʻOku tui pē ʻe lava lelei pē mau project ko eni ʻo fai hono ngāueʻi. ʻO fakatatau pē foki ki he foʻi project ʻoku tuku atu. Ka ko e meʻa naʻe tuku atu ko ē ʻe Sea, Sea ʻUtu. Ko e mau project pē ia ko ē. ʻAi. Pea ʻoku ʻoatu pē ngaahi hingoa mo e meʻa. ʻO e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻai, ka ko e ʻoku tau ʻi ai pē ʻetau fakamatalaʻi, fakafoʻituitui tāutaha. ʻI he ʻuhinga ko ē ʻatautolu ʻo fekauʻaki pea ko e meʻa kapau ʻe lau ki he kiliniki ko ena ʻoku talanoa ko ē, ʻe ʻi ai ko e hangē pē ha kiʻi foʻi feituʻu ke ʻi ai ke tokangaʻi ai ʻetau, ʻi ai ʻetau taha ke ne ala ke tokangaʻi healthcare ko ē ki he fonua. ʻIkai ko ha meʻa fēfē ka fuʻu meʻa lahi ke ʻuhinga ke fai ki ai ʻetau fakakaukau atu ko ha meʻa ke fuʻu fakapaʻanga lahi fēfē. Ko e fanga kiʻi meʻa iiki pē ʻoku tuku atu ko e langa ko eni fai. ʻOku fakaʻua foki ʻetau talanoa ki ai ka ko e meʻa lelei pē ʻetau hanga talanoa ai ko e. Ngaahi toki ʻalu ʻalu pē pea toki mahino ka ko e foʻi project ko Australia ko e foʻi project ʻa e kau tama pē ia ʻoku nau hanga ʻiloʻi meʻa ko ē ʻenau project ko ē ai. Ko e ngaahi ke nau hanga tauheleʻi mai ʻa e ngaahi fakakaukau pē fakahū mai ki loto ki he meʻa ko eni. Ke lava ke ngāueʻi. He ʻoku ou tui pē ʻoku ou tui ki he project ko eni. Ko e ʻosi ko ē ʻa e vai, ko e project lelei taha pē ne hoko atu e project ko eni. Ki he mau fakakaukau ko ē ʻamautolu. Naʻa mau hanga ʻo tuʻu eni. He hū atu ia ʻo taimi totonu ki he faingamālie. He ngaahi meʻa kotoa pē ke fai hono ngāue, hono fai foʻi ngāue ko eni. ʻO hoko atu pē ʻi heʻetau project vai ko ē ʻatautolu. ʻOku ou tui pē, ko e meʻa pē foki pango pē foki ʻeku talanoa he ngaahi meʻa ko eni ko mautolu ko eni pehē ni ia ko e takai mai pē ngaahi feituʻu ni kae fai ʻalu. Ka ʻoku ou tui ʻe lava pē foʻi project ko eni lolotonga ʻoku kei heni pē he mau. ʻI he foʻi project ko eni. Anga siasia ʻo mai ka te ʻa taʻu ʻe ua pe tolu ke kei nofo ʻo lava ʻemau project ko eni. Pea ʻoku ou tui pē au ia ʻe Solo. ʻE lava lelei pē ʻemau project ʻo fakatatau ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni fakakaukau ko ē ʻoku ʻoatu. ʻOku ʻi ai foki mo e kiʻi fakalāngilangi ena ki he fuʻu lahi. Ha konga kelekele lahi ki he foʻi project ko eni. Ko e tuʻu ko ē fale fakafonua Fuka Leimātuʻa, mo e foʻi konga ko ena ko e malaʻe ʻakapulu, ko e foʻi malaʻe fakafonua. ʻOku lele ia ʻo aʻu ki he, ʻo tau ki lalo ki he foʻi hala lahi naʻe ko ena haʻu ko ē ke afe mai malaʻe ni. Mei he kiʻi ʻapiako ko ena ko e Palataisi, ē, naʻe ko Teufuoloa. ʻA ia ko e foʻi konga lahi ʻaupito ē, ʻa e foʻi ʻēlia lahi ʻaupito ia, ki he fai ʻa e ngāue ʻi ha foʻi project pehē ni, ki he mau tui. ʻOku ou talanoa atu eni pē he naʻa ku, lolotonga ʻeku kiʻi ʻalu atu ʻo nofo ʻi Leimātuʻa, foʻi taʻu fā naʻa ku ʻalu atu ʻo kiʻi nofo Leimātuʻa. Naʻa ku ʻi ai maʻu faingamālie ʻo ʻiloʻi ai meʻa fotu e lahi ko ē ʻo e foʻi konga kelekele ko ē naʻa ku tuʻu ai ko ē ʻa e fale fakafonua, pea mo e malaʻe ʻakapulu. ʻOku lele kotoa pē mei ai, mei he ngataʻanga ko ē malaʻe ʻakapulu, ʻo lele ia tau pē ki he foʻi hala ko ē ʻi laʻe ko ē. Hala lahi ko ē, ko e foʻi konga kotoa ia naʻe tuku mai ke fai ʻaki ko ē ngāue ko ē, tuʻu ai ʻa e meʻa ko ē naʻe Leimātuʻa ko ē malaʻe ʻakapulu, maʻu kotoa pē foʻi konga ko ē. ʻA ia ko e foʻi kelekele lahi ʻaupito foʻi konga ʻo Leimātuʻa, ʻe lava ke tuʻu ai foʻi project ko ena. Kiate au ʻi heʻeku ʻilo ki ai, fakakaukau ki ai, pea ʻoku ou tui au ko ʻemau project ʻe lele lelei pē ia ʻo lava. Taimi ko ē ʻe ʻomai ai. Pea fakapapau pē foki ʻe ʻikai ke malava. Ko ʻetau project mo ʻetau langa fonua. ʻE ʻi ai pē ʻa e feituʻu ʻe taha te nau hū mai ʻo fakaʻosi e foʻi ngāue ʻoku lava. Kapau ʻoku mou fakakaukau he ʻikai ke malava ʻemau ngāue ko eni ʻoku mau hanga ʻo fokotuʻutuʻu. ʻOku ou tui pē ʻoku lahi pē ʻemau kulupu ko eni. Mālō, moʻoni ia. Ke fai e foʻi ngāue ko eni. Ko e ʻuhinga ke kamataʻi hono fai e foʻi ngāue, mo fai e ngāue ko ia. Kae hū mai ʻa e ngaahi feituʻu kehe ke nau ʻomai mo e ngaahi fakakaukau, ke nau hoko atu ʻe nautolu ha meʻa ʻoku nau fie fokotuʻu ki he feituʻu ko ena. Kae ngata ai ʻemau foʻi konga mautolu, ʻemau project ʻoku fai ʻenau fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku ou tui au ia ko e hangē ko e lau mai ko ē ʻa e ʻōfisa kolo, ʻi he palani mo e tā mape mo e meʻa ko ē. Fiemaʻu ko e silini ko ē ke kamata ke fai ko e tā mape. ʻOku ʻikai hoko ha fuʻu meʻa lahi ia ki ʻAositelēlia. He ʻoku lava, ʻe lava ai pē ia ʻe ʻAositelēlia ke fai e ngaahi ngāue ko ena ʻoku mou fakakaukau mai ko ē ke fai, pea ʻoku ou tui ʻe malava lelei pē ia ʻe ʻAositelēlia. He kapau ʻe ke lava ha foʻi feituʻu ʻe taha, fetokoniʻaki pē foki ʻemau ngāue heni ʻi ʻAositelēlia ni, pea ʻoku malava pē ʻemau ngaahi ngāue ko ena ke mau fetokoniʻaki. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau ngāue ʻe malava pē heʻetau fetokoniʻaki ʻatautolu. Mahalo ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ʻoku ou fiemaʻu ke lea atu heʻemau kiʻi project ko eni. Ka ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, tau talanoa pē mo tau fehuʻaki, tau feʻilongaki pē ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi tautolu ʻi loto ʻi heʻetau ngaahi vahe, ʻo hangē pē ko e fakakaukau ki he meʻa ʻoku ou talanoa pē ka ʻofa ko ʻosi mahino mai pē meʻa ʻoku hoko ko ē he foʻi vahe ko ia. Ia, ko e tōʻonga pē ia ko e foʻi vahe ko ia ʻe laulau kehe pē tama ia ko ē, pea laulau kehe pē tama ko ē, ka taimi ko ē fai e ngāue, ke tau ngāue fakataha. Moʻoni lahi. Ko e ngāue, ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻofa atu ko ē, ʻofa lahi pē ko ē Leimani, ko e ʻuhinga ko. Mālō. Pea ko e fuʻu koloa ia, ke vakai atu mo ke maʻu moʻui, pea tau lea atu. Fai atu ʻa Pasitoa mo hono fakafofongaʻi mai e kuini, fai ʻetau ngāue, lahi mai. Pea ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ou loto lahi ke fakahū maʻu kau, maʻu faingamālie, loto lahi maʻu close down ko eni mei he ngāue, ke fai ha kau mo kitautolu, ʻi he talanoa, ʻi he ngaahi pō pē eni. Mālō ʻaupito Solo, maʻu mai faingamālie ka ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu he lahi. Mālō. Mālō. Kau Feama, ko ena ʻoku mou tokolahi mai ʻAositelēlia. Kau toe kiʻi lea atu muʻa Solo. Ko ia, mālō. Kole pē ke u hūfanga pē fakatapu ka te fai pē ha kiʻi talanoa. Ka ʻoku hangē ko e ʻū lea ko ena ʻoku fai. Hangē ko e lea ko ena ko e tali ko ē ʻa e ʻōfisa kolo. Ko e tuʻu ko ʻAositelēlia ni ʻoku ʻi ai pē ʻemau kau tangata tā mape heni, ʻoku ʻi ai pē mo ʻemau kau ʻenisinia. Ka ko e faingataʻa he ʻoku ʻikai ke lava ha taha ʻalu ki Leimātuʻa. Ko e ʻuhinga naʻa mau paasi ai ki Leimātuʻa, ke fai mai ange ha kiʻi fakafuofua ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai pea Kae meʻapango, lahi ʻetau nofo ʻo muli. Tau fakakaukau atu tautolu ki he ngaahi meʻa ʻo muli ni. Tau pehē pē, grandstand, tau sio ki he ngaahi malaʻe ʻakapulu ʻi he ngaahi fonua muli. Ko e ngaahi fuʻu fale. Ka ʻoku tau ʻave pē ʻetau talanoa ki Leimātuʻa. Ko ʻetau meʻa eni Leimātuʻa. Heʻikai ke tau tuʻu hake ʻo langa ha fuʻu grandstand ke fakatatau ki muli ni. Ko e ʻuhinga ʻemau talanoa atu, ko e ʻoatu e grandstand, ko e ʻai pē ha kiʻi mamataʻanga sipoti. ʻOku ʻikai ko ʻemau fakakaukau ke ʻalu ai ngaahi fakakaukau, ko e ʻuhinga ko ʻetau nofo muli, pehē ke fakatatau ki muli ni, tau ʻai pē meʻa feʻunga mo Leimātuʻa. Ka ko e ʻuhinga pē ʻemau fakatalanoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ke hangē ko hoʻomou talanoa fekauʻaki mo e konga ʻapi, ko e fuʻu konga ʻapi lahi ʻo e langa fonua ʻa Leimātuʻa. Ko e ʻuhinga ko ʻemau ʻave ki Leimātuʻa ke fai hanau sio, pe ko e hā ha tuʻunga, pea mei he holo ʻo e fonua, ke tuʻu ai ha kiʻi mamataʻanga sipoti ke hanga ki he malaʻe. ʻOku ʻikai ko ʻemau ʻuhinga ke mau langa ʻe mautolu ke fakapuliki hotau fale. Ko ʻemau fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku fai, ko ʻemau fakakaukau ke tau fakaleleiʻi hotau holo e fonua. Fai ki ai e meʻa ʻa Leimātuʻa. Fakaʻoatu mei muli ni, tau ō kotoa ki hotau holo. Ko e foʻi ʻave ʻo ʻemau fakakaukau mo ʻemau palani, ko ʻemau sio, ʻe lava ʻo tuʻu kotoa fanga kiʻi meʻa ko eni mo ha kiʻi mamataʻanga sipoti ʻo e malaʻe. Ka ko e kovi he tau fakakaukau tautolu ki muli ni he tau nofo muli. Ka ko ʻetau sio, ko e hā pē ha kiʻi mamataʻanga sipoti ʻe ala lava, ke fai ai ha sio ki hotau malaʻe, pea ʻoku pehē ʻa e fakakaukau. Ka ʻoku hangē ko e fakatalanoa, fekauʻaki mo e ʻenisinia, ʻoku ʻi ai pē mo ʻemau kau ʻenisinia, mo ʻemau kau tā mape heni ka ʻoku ʻikai ke nau lava ʻalu. Ka ko e ʻuhinga hono ʻave ki Leimātuʻa ke fai mai ha kiʻi savea fakafuofua. Pea ko ia pē ʻa e kiʻi talanoa, ʻofa atu ki he kau langa fonua kotoa. Mālō ʻaupito, Sea ʻo ʻAositelēlia. Ko e moʻoni ʻaupito e talanoa ko ena ʻoku fai he Sea ka ko ena ko e kau ʻAositelēlia naʻa nau fonu mai pē ki loto. Koloa pē ke kiʻi fakalaka he tau grandstand ko ena tau sio ʻakapulu ʻaki he feʻauhi ko ena toki ʻosi. Moko, moko, vai. Taha siʻi hake pē tautolu ai, he grandstand ko ia. Ka ʻoku mou lea mai, kāinga, ko ena ʻoku mou fonu mai, mei ʻAositelēlia. Mou hū mai pē ko ena ko. Mālō Solo, ē. Ko ia. Ko e ʻoku tuai e lea mai, ka ʻoku fakamālō ki he Sea mo Paʻutu. Ai, kāinga. ʻAlofiama. Sio ki he ʻaonga ʻetau talanoa, ʻoku mou hū mai ko ʻAositelēlia ke mou ʻasi mai ke ʻomai meʻa. Ko ia. Koeʻuhi foki ko ʻemou foʻi fakalea hoʻomou ʻū meʻa ʻomai pea ko e ʻuhinga naʻa mau nofo atu ai ai. Tā ko ena ko e ʻai kiʻi sea pelesitiki pē ke fai e tangutu meʻa ka mou fika mai mou tau he meʻa. Tau nofo eni he fonua ko eni tau ma sio ai. Tā ko e tau talanoa, tau talanoa he limiti he fonua muli. ʻO ʻave ʻaki ki Tonga. ʻUhinga ʻoku tau ngaohi ai ʻetau vai ke ʻalu he laini ko muli ni. Tā ko mou palani fakatonga mai ka mou fakamatala fakapālangi mai ka mautolu grandstand. Mahino ka ko e fai ke mau maau. ʻA e tokanga mei Sakalameno ki he poloseki ʻoku mou fai. Tā ko ena ko e kiʻi ʻai pē kiʻi sea ʻo tangutu mamata sipoti. Ka ʻoku fakamālō atu, māfana ʻetau talanoa ko ena ʻoku mou hanga tokolahi mai ko ʻAositelēlia ke fai talanoaʻi hoʻomou poloseki. Mālō naʻa ku ʻasi mai motuʻa taʻelakanga ko Hōlani. Pea ʻoku ou ʻai ki Feletoa tā ko ena ʻoku kei kau pē heʻetau meʻa. Ka ʻoku fakamālō, fakamāfana, ko ena ko Viliami Lātū ena kuo ʻasi mai. Fakafiefia hoʻomou lava mai ke tau fehaʻaki. Ko ʻetau fale ni, fai ʻetau talanoa, fai mo ʻetau fevahevaheʻaki. Fakamāfana ʻetau pōtalanoa ko eni ki tokolahi hotau fale. Pea ka tui Vaihoi. Ko ena ʻoku hū mai mo ia ʻetau kau hotau fale ni he pō ni pea fakalata ʻetau pōtalanoa. Mālō Solo. ʻIo. Tau kiʻi afe muʻa ki he pataloni ko ʻAositelēlia ka tau toki foki ki Leimātuʻa ka tui Vaihoi. ʻIo. ʻE, Viliami Latu, mau kiʻi afe atu kia koe. Ongo pē, Solo. ʻIo, ongo lelei ʻaupito. Fakamālō atu pē maʻu faingamālie ku. ʻIkai ke meʻa ʻoku tokanga mau ʻofeina mai pē mau fanongo mai ki he ongo fakafofonga pea ʻoku mau hū mai pē ke fai pē ʻa poupou. ʻOi. ʻOku ngali matalahi pē foki ia kau langa fonua, ka ʻoku mou ʻilo ʻe nau ngāue pehē ni. ʻA e talanoa ko ē ʻa ʻIkavuka, tapu mo ia ʻene fuʻu meʻa fana. ʻOku taha pē, ʻoku ʻi ai e pelengikani, tomikani, pasuka. ʻOku ʻi ai mo e pulu kōkō. Ka ko e meʻa ʻoku ngali lahi ai ko ē manavahē ai ko ē ʻa ʻofa pea mo feinga. ʻAle ʻoku taha pē pea ʻi ai e naunau ki ai. Ko e manatuʻi ko e holonga au. ʻOua. ʻOua toe hola ki holonga. ʻOua toe hola holo. ʻE, ʻoua toe hola. Ko e pākingi, mo e kiliniki, mo e jimi. Ko e fuʻu meʻa fana pē taha. ʻAi ke. Naʻe fai pē feinga ki Tonga. ʻOi, ko e ʻasi mai. Pea mo e ke fai mai meʻa fakafuofua kinautolu ko ē ki Tonga, ko e meʻa naʻe meʻa ki ai Mausia, ke la ki Tonga. Pea ʻoku laveʻi pē he fale ni ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau lava e tā mape. ʻOku laveʻi pē meʻa naʻe lave ki ai e ambassador. ʻOku lava pē mo hotau kakai ka ʻoku, we have to dream big. ʻIo, sioke. Ko e ke tau sio lahi loa. Ko e faingamālie pē eni. Naʻe langa mo fakakaukau mautolu he mau sio ko ena ʻi he, ʻala pē naʻa fakafoki tau feʻauhi ko ena ʻe fai. Mo e fetohiʻaki hono ʻave ki fē, ki fē. Kae tuku ʻa Leimātuʻa. Ka ʻuhinga ena ʻe mau sio ki ai fai hala. Ki he kahaʻu, mo e kahaʻu e fonua, ko e ke ne tohoakiʻi mai ʻa e ngaahi fai. Ka ʻe lava ai ʻi haʻatau teuteuʻi ha feituʻu feʻunga ke fai ʻa e ngāue ko ia. Ko e mau ngāue mautolu kuo ʻosi maau ia. ʻOku teʻeki ke mau kuo fuoloa ʻene maau ka kei fakasio ha taha mei Tonga ke ne ʻomai fakafuofua pe ko e tā mape estimate mahuʻinga. Koeʻuhi ka tau ngaʻunu. Ko e meʻa ʻoku tuai ai ke kapau naʻe ava e pota ʻosi ʻala Holani ʻa tā mai mape pea ʻate. Ka ko e ʻuhinga mau maau eni ʻoku ʻi ai e civil engineer, ʻoku ʻi ai e mau kau ʻākiteki, ʻi ai mo e kau, mo e kakai kotoa ke ngāue, ko e kau kakai ke nau lava ki Tonga. Kae fakapoto ange, haʻu mai mei Tonga, mei he kōmiti mei Tonga, ʻa ʻenau faleʻi. Pea, ko e meʻa ko ē, lau mai ko ē ke totongi ko ē tā mape. Ko e mau pehē pē mautolu ki Nuʻusila mou totongi e 20,000 e tā mape, ko e totongi ia. ʻOku ʻikai ke pehē ko e totongi ʻAositelēlia, ko e pehē atu pē ʻe ʻōfisa fetuʻutaki. ʻOfa mou totongi hake tā ʻetau mape, ko e tau meʻa. ʻOku ʻikai ka. ʻOku tau taki. ʻOsi maau, mautolu, maau, ʻe mau kuini ʻa mautolu, toe pē eni ia ke pā pe ko e ʻalu atu e pulu kōkō, pe ko e pasuka, ka mau tā Tonga. Ko e hā ʻa e estimate pea mo e palani ʻoku nau ʻomai, ka tau hopo ki hala tau pere pē. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. Viliami Telefoni. Tā ko ena naʻa mou fiemaʻu e tokoni. Pea ʻikai ke fakalea mai kiate au. Naʻe mei ia hono ʻai. Kae kehe, ko ena kuo mou ʻai ʻe moutolu hoʻomou fuʻu tama. Naʻe mei hangē pē ko ʻeku tama ʻaku ia ko hoʻo lau. ʻOku kātoa ai e pulu kōkō mo e tomikani mo e meʻa kotoa. Ka neongo ia. Ko ena kuo pata hola. Ka kuo lava pē ia ʻo ngaofe hake tafaʻaki ʻo ʻalu atu ki hena. ʻE, kau atu pē Solo, ē. Naʻa mau fakatalanoa atu pē ʻi heʻetau sumu. Mo e ʻamau ʻamanaki ko e ngaahi tānaki tuʻunga ʻi ai ʻetau kakai. Pea naʻe ʻikai ke mau toe hanga mautolu ʻo fakahingoa atu pe ko hai te ne fai e ngāue ko ia, ko ʻetau langa fonua ʻoku langa ʻi he fatu mo e laumālie ʻofa pea mo e ongoʻi. Pea naʻe ʻikai ke mau toe pehē mautolu ke ʻatā mai hai ma pe ko hai, mau nofo mautolu mo Kalofiama mo meʻa lotu heni ke ʻi ai pē kakai ke ne fai ʻetau ngāue. Pea ko ia pē ʻoku nofo ʻi Tonga ʻo poto e tāmape mo e ngaahi meʻalele, ko nautolu te nau fai mai ngāue, kau mau tali atu ke fai mai ʻetau mape. Leveleva e malanga. Mālō ʻaupito ʻo ia telefoni. Ko ʻeku kiʻi fokotuʻu atu kia moutolu kau tama ʻAositelēlia, hoʻomou tokolahi mai ko ena. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻi ʻAmelika ni, ʻuluaki lī e silini ʻo tipōsiti e tama ke ne tā e mape vai. Mei he ʻAmelika ni pē. Ko e meʻa ʻoku tonu ke mou ʻuluaki fai, mou lī hake tola 70,000 ki Tonga ke tā he tama e mape, hoʻomou mape, pea mou ʻomai leva e mahuʻinga ko ē e tama, ʻo tufa mai kia mautolu. Ko e meʻa ʻoku tau lōloa ai, mo tau toe talanoa he uike ki he uike, ko e poloseki ko eni vai. Tuʻu hake pē ʻa e kuini, pea mo e ʻamipasitoa, mo ʻAholoka, ʻo lī e 40,000 ki he masiʻi tā mape ko ena e vai. ʻO ʻalu pē masiʻi ʻo tā kātoa ʻa Leimātuʻa ʻosi, pea ne ʻomai mo e estimate pea toki tuku atu. Ko ʻetau meʻa ia ʻoku pehē. Kapau ʻoku mou fakakaukau eni ke tau tali pē mo hoʻomou lotu. Ko e lotu mo ngāue, ʻoku ʻikai ke fai ha lotu taʻutu. Mo e ngāue kimuʻa kae toki fai atu e lotu ʻi mui. Tāpuaki. Ongo taʻe maʻu laka ko eni mei ʻAositelēlia ko eni fetaʻaki mo Hōlani, mo Kata. Ko e toki taha pē ʻa e foʻi meʻa mahuʻinga ʻe taha ʻoku ʻikai ke totonu ke ke lea ai. Foʻi meʻa ko ia. ʻUhinga, ʻoku manatuʻi mou faingofua mo toko ʻo tā e fuʻu mape he kelekele. Mau tā ki he ʻea. Tā mape ʻa koe he ʻea, ko e tā he kelekele. Ko mau tonu ia ko e ō pē ʻa vau e kelekele. Ko ʻAositelēlia ni, mau ʻai ngaahi foʻi nati ke ʻave ia ʻo fakamaʻu ʻi he mita ia ʻe fā. Ko e fika ʻi fēfē, ko e paipa mo e hokonga paipa mo e mangahala kotoa pē. He ko e mape ko ē ʻoku tā ki he kelekele, manatuʻi ʻoku ʻikai ke hangē ko ʻa Tonga, ko ʻAositelēlia mo muli he tau fālau. Ke toe ʻalu mo e sēvesi ʻa e ngaahi Telstra mo e hā fua. ʻEna ʻū sēvesi ʻoku lele he kelekele ko e vai mo e ʻū meʻa ke tau toe fakalala. Ko Leimātuʻa, ko e ʻatu pē ʻo vaku ko e toe hā e mape ne ʻo tā. ʻOku ʻikai ke tā ha mape ia, ʻo pē ia vaku ʻo tanu. Kuo pau ke tā e mape ko e hā kotoa. ʻAi ni ʻoku lau. ʻOku teʻeki ke ʻalu atu fakalaka ko ia ki ʻAositelēlia. Kiʻi fanongo mai kau tala atu au, ko mautolu ko e mau mape. Ko ʻAositelēlia, ko Tonga, te te ʻalu pē kita vaku ʻo tanu. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ala ai ko ē ki he langa. Mape pē pea mei he footing ʻo aʻu ki he ʻato. Aʻu ki langi, ē? Pea ka hangē ko eni ko e sio ki he meʻa mai ʻa e tahi ʻa Pasitoa. Ke kau pē ke nau tā mai ʻenau mape pea ko e mape pē ʻe tokamālie ki ai pataloni pea mo e sea mo e kau pēsine. Ko e mape ʻe sai ia. Pea ʻoku mau kiʻi Tonga lalo. Mou manatuʻi pē ʻa Tonga Hōlani, ʻoku ʻuluaki totongi ia pea toki tā e mape. ʻOku ʻikai ke fai ha tā mape tengaʻi koa ia ʻi Tonga he taimi ni. Kae kuo pau pē foki ʻenau tengaʻi koa ke mai ke sio pe ʻoku sai pe ʻoku kovi. ʻIkai ke nau tā mai ʻenau tā fuʻu mape kovi pea ʻikai ke totongi. ʻIkai ke mahala ʻi loa ʻakau ia mo meʻa hokohoko mai te pī ke fai ʻaki e mape. Tamatea te ongo meʻa ko eni mo e longoaʻa naʻa tali ke ʻosi ʻa e sumu. Pea toki ō mai ai kia feinga. Ē, Tolo. ʻO ia. Tolo. Molemole pē ke ʻa e ʻamipasitoa. ʻO ia. ʻOku ou sio e tānaki tuʻunga ko ē ʻa Tonga ʻi he ngaahi maʻu mataʻitohi ʻi he ngāue ʻa hono hoa tapu pē mo ia. ʻI he, ko e ʻakiteki. Naʻa mau sio pehē mautolu ia. Sio pē mautolu ke tō mei langi. Faingamālie ʻamipasitoa, ko talu hoʻo meʻa he tau sumu, ʻi heʻene kamata ʻo ka, ʻi si faka- Hei, me no pa ai, ē. Mālō. Taha ē. Mai ʻasi. Ka Tala. Ko hono foha ʻoku haʻu ke tā ki he tangataʻeiki ke mai mape ko ē. Ko ena ʻAositelēlia ko e kau tā mape ena ʻoku lahi pē. Mou lea mai pē ko ena ʻoku mou tokolahi mai ko e ngaahi ka mou ui mai pē moutolu ia kae lava ʻo ʻilo ka. Vaihoi. ʻIo. Nesi. Tui Vaihoi. Ke lea Vaihoi. ʻOku ongo atu ke mau kiʻi afe atu kia koe. Kiʻi unmute mai pē hoʻo audio. Moi. ʻIo, ko ena mou ui mai. Ko ena mou ui mai. Ko ena mou ui. Tui Vaihoi ko koe. Ko ena kuo ʻosi mou ui mai Tui Vaihoi. ʻOku siʻi ongo atu ke ne ongoʻi. Hiki nima mai. Tui Vaihoi ko ena kuo ʻosi mou ui mai pē ho laine ʻaʻau ia. Kapau te ke lea mai ʻe ongo mai pē. ʻOku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke ongo, ʻoku ʻikai ke ongo lea atu ia ki he tafaʻaki ʻa Tui Vaihoi. Tau hoko atu pē kae ʻoua ke sai mai mei laine ko ē mei Tui Vaihoi ka toki hū mai. Mai ai ko ena ʻoku mau tali atu kia koe. Ē? Mou lea mai pē kapau ʻoku ke loto ka toki hū mai pē ʻa Tui Vaihoi. ʻIo. ʻIo. Hū mai leva koe. ʻIo. ʻOi. ʻOi lea. Ko koe. Ko au? ʻIo. ʻO, Solo? ʻIo. ʻOku ou kole fakamolemole atu naʻa ku kiʻi hū tōmui mai ē, naʻa ku kiʻi ʻalu ʻo fai kiʻi ngāue. Ka ʻoku ou fiefia kuo tulituli mai ke u maʻu mai. ʻA e kimuʻa ia ʻoku ou fakamālō ki he Tamai Hēvani, mo hono ʻAlo ko e ngaahi faingamālie kuo lava tau kei fakataha mai he houa ko eni ke tau vahevahe ʻetau ngaahi fetaleaʻaki ki he meʻa ʻoku fakahoko ʻi hotau kolo. Pea ko ia ai ʻe kāinga, ʻa neongo pē naʻa ku tōmui mai pe ko e hā e meʻa ne mou talanoa ki ai kimuʻa, ka ko ʻeku fie ʻilo pē eni ki he meʻa ko eni hangē ko eni naʻa ku haʻu ʻo toki sio atu hangē ko e ʻū polokalama naʻe toki ʻosi mo hotau kolo, ʻo fekauʻaki mo hotau kolo, hangē ko eni. ʻO ko e taha ʻa e konga ʻemau project ko eni ʻa ʻAositelēlia. ʻA ia ʻe fanongo mai pē nautolu ki ai, pea toki ʻi ai pē hanau felauʻaki ai. ʻA e konga ko eni ʻa e kiliniki, he naʻa ku sio atu ki he polokalama ko eni ʻa e huufi ko eni, ʻa e fale ko eni, ʻa e fale lālanga. Pea naʻa ku fanongo atu ki he pehē kuo tali ko ē ʻa e kole ko ē kuo fokotuʻu ko ē ʻa e fale mahaki ʻi Leimātuʻa. Pea ko ʻeku fakakaukau leva ai ko ʻetau toe fokotuʻu kiliniki ko ē, ka ko ena kuo ʻosi tali he minisitā ko ena mei Tonga ʻa e fakahoko ko ena ʻa e fale mahaki ʻi Leimātuʻa. ʻA ia, mahino eni ia te tau toe ʻai kiliniki he, ʻa ia, toe ʻai kau toketā foʻou, manatuʻi foki ʻetau ʻai kiliniki, kuo pau ke ʻi ai e tokotaha toketā fakalao ke ʻomai pea mo e taha. Kuo pau ke tau tokangaʻi ke fetongi e faitoʻo he every 2 year or 3 year. Mei ai ʻa e fakafoʻou e faitoʻo mo e foʻi ʻakau ki hono ʻoatu ko ē ke fakalele ʻaki e kiliniki, ē. ʻA ia ko e, ʻoku lelei e fokotuʻu mo hono faʻu, kae mahino ʻe ʻi ai hono ʻosi ko ia ʻoku ʻikai ke hangē pē ko e tokotaha fai fakatau. Maʻu mai pē ha taha faʻo atu ki loto fai fakatau, ē. Ko ʻetau sio ko ē ki ha meʻa ʻoku lele lōloa, meʻa ʻoku tuku ʻo lele lōloa. Ko e taha ia ʻeku sio atu ki ai, kae mou toki talanoaʻi ai pē moutolu ia pe ʻoku fakahoko pe ʻikai, ka ko ʻetau ngāue ko ē, ngāue ʻaki e paʻanga ke ʻalu ʻaonga ʻo lele ʻo fuoloa. ʻOku ʻikai ke lele atu pē he foʻi taʻu ʻe taha pe ko e haafe taʻu ʻo mate. Pea meʻa ʻe taha ʻoku ou toe sio atu he faʻa lai pē mei Leimātuʻa, ʻo sio atu ki he malaʻe ʻakapulu. Te u tala atu pē ʻoku ou sio atu ki ai ʻoku vaoa mai, ʻoku liʻaki mai, kapau ʻoku liʻaki pehē ʻi pē he taimi ni, kae ʻuanoa e langa, ngaahi langa ko eni ʻoku fakakaukau. Te tau nofo tautolu ʻi muli, mahalo ʻe ʻaonga pē he ongoongo ia ʻaku ha ngaahi taʻu siʻi pē, taʻu ʻe taha, taʻu ʻe ua, pea ʻe liʻaki leva ia ai e ʻū langa ko ena ʻoku tau hanga taha atu ki ai. Manatuʻi ko ʻetau fai ha ngāue fai ke tolonga pea ʻaonga lele fuoloa. Ko e taha ē, pea toe fanongo atu pē, mou ʻeke pē ki he ʻōfisa kolo. Ko ena naʻa ku fanongo ʻoku fahi e ʻū luva ko ena e ʻapi fakafonua he toʻutupu. Ka ʻoku ʻikai ke tala mai, ʻai ke nau tala atu. ʻOku fahi, ko ia te tau fakafonu luva pē he taʻu kotoa pē. Ko ia mou talanoa pē, mou manatuʻi ʻoku tuʻu e ʻapi fakafonu vai ʻi ʻolunga. Ko ʻene ʻaonga pē foʻi taimi pē ko ē ʻoku fai ai e toʻu vaʻinga pē ko e taimi pē ko ia ʻosi puka pali ʻaki leva. Ē? ʻA ia naʻe fakamole atu ai ʻetau 60,000 ko ē naʻe kau muli ki he ʻā. Ko ena ʻoku mou laivi mai meʻa ē, ko ena ʻoku laine atu e hangē ʻoku nofo vao ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ē, ʻoku ʻikai ke fai fakavaʻinga he taimi ni. Ka ʻoku liʻaki pehē pē. ʻE pehē pē hono ʻai ko ē ʻetau fokotuʻu ko ē ʻo fai haʻatau foʻi ngāue pehē. Ko ʻeku ongoongoʻi ki ai, ʻe lava e ʻū ngāue ko ena ʻoku fai, pea ʻe fakahoko. ʻOsi pē ko ia pea ʻe tuku pē ia ai, he tau nofo tautolu ʻi muli pea ko manatuʻi ʻa Tonga ia, ʻoku ʻikai ke kei ʻanautolu ia ki ai, ko e foʻi mālie pē, ko e taimi pē ko eni. ʻAi ha meʻa pea ʻai ke ʻaonga pea ʻai ke ʻilonga ʻo tuʻu ʻaonga ke mahino ko e ivi ko ē kakai mei muli. ʻO na loi maha taha ia hena ʻoku nofo ʻi muli pea milionea pē ia fiefiemālie, ē? Tau nofo kātoa ʻi muli, ʻoku fiemālie ange ʻa Tonga. He ʻoku nau mohe, pea ʻoku nau tauʻatāina. Ko muli, ʻoku taimi e meʻa kātoa. Puleʻi he taimi e Tonga ʻi muli, puleʻi he Tonga ʻi Tonga ʻa e taimi. Ko hono kehekehe ia. Pea sio, ko ʻetau ngāue, ko ʻetau ʻomai ʻo talanoa pē he ngaahi meʻa pea talanoa ha meʻa ʻoku ʻaonga pea tuʻuloa. ʻIkai ke tau ʻomai tautolu, loto, ʻai ē, ʻai ē, ʻai ē, ʻosi pē ko ia, foʻi taʻu pē taha ua, pulia, taʻeʻaonga, ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻe taha. Mou talanoa fakapotopoto, pea ʻai ke ʻaonga. ʻIkai ke u lea ʻita eni pe te u fehiʻa pe hā. Ko e anga ia e meʻa ʻoku tau ʻomai talanoaʻi ha meʻa ko ē tuʻuloa, mo ʻaonga. Ē? Ko e ʻofa ko ē ki Tonga, ʻoku ʻofa ʻaki, ʻofa ʻaki, ʻofa moʻoni, pea ʻofa mai mo hotau kakai, kae ʻoua sio pē ke pehē ʻoku tau nofo ʻi muli. Nofo ʻi muli, mou sai ange moutolu ʻi Tonga. Ko e kava ena, paʻanga lelei ange ia, ʻi he tūʻulu ko ē ʻa e kakai muli ko ē ngāue he momoko. ʻIkai ke ʻi ai ha taha tala atu ʻoku masiva ʻi muli. Ko e ʻuhinga, he ʻoku nau ange nautolu kuku e paʻanga ʻo ʻoatu ki hena kae ava e ʻaisi ia mo e kulo ia ʻi heni. He, fakaʻasi atu pē ki konga ia, mou pehē moutolu ʻoku nau kai lelei maʻu. ʻIo, ka ko e pila he ʻikai toe ʻosi ia ʻi muli. Ko Tonga ia, ʻe lava kei moʻui pē. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie lava ke u lea ki ai Solo, ko ʻetau, ʻoku lahi e paʻanga ʻoku ʻalu atu ki hotau fonua, ka nau sio muʻa fakapotopoto, ka nau maʻu ha ʻofa ki honau ngaahi fāmili mo e ngaahi kāinga ko ē ʻi muli. Ē? Mou maʻu ha ʻofa, pea mou maʻu ha loto ʻofa. He ko e masiva ia, ʻoku masiva pē ia he feituʻu kotoa. ʻOku ʻikai ko Tonga pē. ʻOku fakaʻofa ange ʻa e fonua ia ʻi he vahe muli, ʻoku ʻosi ʻalu ʻo sio tonu ai. ʻOku ʻo Tonga ia ko e fonua monūʻia. Fonua monūʻia ʻaupito ʻa Tonga ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fiekaia ai. Ko e fiekaia pē ko e fakapikopiko. Ko e fuʻu tahi ena ʻoku ʻatā mai mo e taʻe ʻi ai ha toe kole ke totongi. ʻAlu ki ai kai, moʻui. Ē? Meʻa kātoa ʻi hena ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe mate ʻi Tonga. Ka mou ʻai e ʻofa, kāinga Tonga, kāinga Leimātuʻa. Pea ʻai e patiseti e paʻanga ke feʻunga mo e ʻoatu ʻo e kakai ko ē ʻi muli, ka nau ava nautolu ia ʻi vahe muli. Ē, ko e anga pē ia kiʻi tokoni atu kia moutolu, pea ʻoua te mou ʻita mai feinga, ka mou fetokoniʻaki mo ʻemau project, ʻoatu ki homau kau taki. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu kotoa, pehē kia Tuʻivaihoi, mālō, ko ia pē. Mālō Nesi, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau mai ʻa Nesi. Ka ko, naʻa ku fakakaukau foki au ia ko Nesi ko e palonesi ia ʻAositelēlia. ʻOku nofo maʻu pē homou Zoom, ʻo ngā ke ʻatu ʻene fakakaukau kia moutolu. Ka ʻoku mahino taimi ni ʻoku toki tali pē ʻa Nesi ke haʻu ki heʻetau fakataha fakatokolahi. Mahalo naʻe hanga ʻe ʻofa ia mo feinga mo meʻa ʻo fakahekeheke ʻa Nesi ke haʻu ʻo lea heʻetau fakataha ko eni. Fakaului ʻe nau ahe. Mahuʻinga pē poini ʻa Nesi kapau ʻoku vaoa hotau ʻapi fakaʻunga. Te tau meʻangāue. Ka ʻoku totonu ke fakasio ki ai. Tuʻunga ko ē ki he fahi ʻetau fale fakafonua. ʻOku ʻikai totonu ke pehē ko e ʻuhinga he ʻoku ʻai hotau ʻapi fakafonua. Kapau ʻoku ʻi ai pē ha niʻihi ʻoku nau kei kaka pē ʻo maumauʻi e koloa ko ia. ʻOku totonu ke tānaki mai ha palalafa ke lahi ʻaupito. ʻOku pē lahi lua ai. ʻO ngaohi ʻaki. Kapau pē ʻoku ʻikai ke hiki meʻa mai kimuʻa Tuʻivaihoi, hiki meʻa mai kau kimuʻa. ʻIo. ʻAi ange naʻa ku kiʻi vakai ange kia Tuʻivaihoi naʻa ku pē. Vakai ʻa Tuʻivaihoi pē. Tuʻivaihoi ke, kapau ʻoku ongo atu pea ke kiʻi afe atu kia koe he taimi ni. Ko ena kuo ʻosi moʻui mai pē ʻa e maika he taimi ni ʻoku ʻoni mai pē. ʻOku kiʻi tāmateʻi ʻene lea, ʻene foni. Mai ʻene, ʻio. Meʻa ko ena ke holo. Meʻa ko ena maʻu ko e holo. Ko ena ke ne fakamoʻui ʻoku lolotonga tāmateʻi. ʻIo, ʻoku lolotonga mate mai ʻene. ʻE ke u hūfanga pē muʻa ʻi he ngaahi talafaki kuo ʻosi kamufai ʻaki e fakataha. Ko ena kuo ava mai. ʻO, tā ko ena. ʻIo, Tuʻivaehu, ko ena ka, ʻio, ko ē. Solo, ke fanongo mai? ʻIo, ko eni ʻoku ongo lelei mai. ʻO. Fakatapu pē ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua mo e tauhi ʻoku fai ʻo tau ʻinasi ai he kāinga Leimātuʻa kotoa ʻi he ope. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa lahi, fuoloa pē taʻe, ko e takai hake ʻo pule ʻo Visa Kolo, mana ʻe sumu mea mo hono ʻapi. Ka ko e toki feinga ʻene lea pē eni he mo faikava e meʻa. Ka ko ena ʻe ako pē ka. Mo falahi atu, ko e lea fiemaʻu pē lea mālō mo e langa fonua. Mālō. Kau tangata ʻo Leimātuʻa. ʻOku mou nofo. Mole homou taimi hono fakakaukauʻi mai fonua ka mau siʻi nofonofo atu pē mautolu heni. ʻOku te fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he ʻofa fakaʻotua ʻoku mou fai. ʻOku ou fie fakatena fakamālō fofonga ʻa e fonua. Kia Lemani ka pehē kia Solo. Pehē ki he fānau. ʻI he kelekele naʻe foaki mai ʻo fotu ai e holo ko eni ʻo e fonua, kāinga ʻUho. ʻOku mau fakafofongaʻi atu fakamālō lahi. Lava e holo pea ʻoku ʻaonga, ʻe ʻaonga ki he fonua. ʻI heʻenau langa fonua ʻoku fai. Pea ko ena ʻe fai pē feinga ke fai lea te kōsi ka nau fiu kumi e ʻōfisa kolo ke fai masumu ʻo puli ai. Pea taki ʻoku ke ʻā, ʻoku ke mohe. ʻĀ, Ko e mau ʻohoʻoha pē fonua, mau kiʻi ʻuhoʻuha pē. Ka ʻoku mau ʻofa lahi atu ki he ngaahi fofonga, ngaahi faʻē, fanga tuofāfine. Mo e fanga tokoua, mo e fanga tamai. Ka ko e houʻeiki ena toki lava mei Tonga ʻEiki ʻanenai. Mana toki faingamālie he uka au ke toki meʻa mai ʻo kau atu. ʻO talanoa mo e kāinga Leimātuʻa. Ko e kuo mau ʻofa lahi atu, mo talamonū atu pē ka maʻa ko homou ngaahi fāmili. Kei foaki atu ai pē ʻEiki ha ivi ke fai ʻaki hoʻomou ngāue, tauhi homou fāmili. Ke fai ʻaki e langa fonua manatu ʻofa mai ki he hala mangano. Ko e konga faingataʻa eni, ʻa e faingataʻa ange hoʻomou loto tō ke fai ʻa e foʻi fakakaukau ko ena. Pea ʻoku kai mo inu ai fonua. Ko mau nofo, ʻoku mau lotu atu pē ki hoʻomou ngāue ʻoku fai kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili Leimātuʻa. Ko ia ʻoku pehē ʻa e talamonū mo e ʻofa atu kiate kimoutolu. Ka ko e kei longo ʻa e ʻamipasitoa pea fai mo lea hake ki heʻetau mape, ko e toe fakahela talanoa ʻa Hōlani. Ko e ʻoatu mau, Moʻoni ia. Mau ʻofa lahi atu. Kapau ko e ke lava lea, pea u lea au, he te u lea tau, ʻai. ʻIfa, mālō ʻaupito. Ke loto ʻIfa ʻi ai. Patu. Loto lelei. ʻOfa. Loto lelei hoi. Vai hoi. Patu ē. Vai hoi. Patu ē, vai hoi ē. ʻIo, ko e faiako ni naʻe ʻikai ke sia e letini e mātuʻa. Ko e. Vaki faiako. Ko sio lati au ē. Ko e ai ke ko kapake. Ē? Uli au ko ke tau sio atu ko ia. Mate. Ē, ʻio, Patu katakata. Ē, sio mai a peni. Ko ki pale mālō kau tangata. Pē ʻoku mau. Feinga. ʻIo, mālō. Maʻu e meʻa ʻeiki ke ifu. ʻAupito, ʻoku hoko mai pē ke mou lea mai pē ko ena mei vave pē ʻa e tau taimi. Ani mou pē lea mai. Pea ke u hao atu ai pē, fanga pē fakatapu. Pea pē muʻa ke ʻatā ke u poupou atu, pea pē hoku kiʻi lakanga. ʻOsi fakakahoa ke au he ia, kau mai. Sole Pautu, pea mo e kau tangata. ʻOku ʻuhinga pē, ʻoku hanga ʻi hua atu ʻanenai ʻo fakapekiki. Pea mo ʻofa mo meʻa. Ko e ʻuhinga he ʻoku ou siosio au ia, ʻoku hangē foki ke nau loto nautolu, ke te nau. He taimi ko eni ʻoku ʻomai e pulu ʻa ʻAositelēlia. Pea ʻoku kaungā kau foki ʻa ʻAositelēlia ia pea mo Tonga, ʻoku ou sio ki he tangataʻeiki faiako pea mei Tonga pea mo e kau tangata. Nau poupou ki he ngāue ko eni e langa ko eni e fai, ʻoku teuaki ke fai. Pea ʻoku hangē ko ʻeku fakatalanoa ʻanenai ʻoku ne lahi pē ʻū meʻa mautolu naʻe kei fakatatali ki Tonga. ʻOku fakamālō lahi pē ki he ʻoku tōmui mai ki he sea ka pehē ki he pataloni heʻenau ō mai ʻo fakahoko atu e ʻū fatongia ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pea mo ʻemau tali ki he kōmiti pea mei Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke pehē, he ʻoku ne haʻu ʻa Sone Pautu ʻo tā mai ki heʻemau Zoom, ʻoku kiʻi ʻohofi ia he ʻū fonua ko ē. Tokua ko e ʻuhinga ko ʻenau fie ʻilo ki he project. Pea mau talaange, naʻe taimi ko ē naʻe project ko ē e ongo fonua Nuʻu Sila pea mo ʻAmelika. Ko ʻemau foʻi meʻa pē ʻamautolu ʻoku fai ko e ʻio pē mo e pasipasi. Ka ko eni, ʻoku ʻai ia ke maliu e founga ngāue ia he taimi ni. Ka ʻoku fakafiefia pē foki ʻuhinga ko e poupou ʻoku fai. ʻOku ʻikai ko ha taulanga atu ta Leimātuʻa ka pehē ko ha meʻa ʻoku tau ongosia ai. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻofa ko ʻetau kolo, pea mo e kakai ʻoku nau ʻi ai mo ʻetau ngaahi fāmili. ʻOku kei makatuʻunga ia ʻetau fakatahataha mai heni. ʻO ʻikai ke ngata pē fakalaumālie ʻetau fesiofaki ʻatautolu nofo muli. Ka ko e ʻuhinga ko e toe siʻi ʻasi mai e ngaahi fofonga pea mei Tonga. ʻOku ne hanga maʻu pē ʻo teke mai ke tau sekisekia kotoa pē. ʻO fai e ngaahi ngāue ko ē. Ko e taimi pē ʻoku hū ai ʻa Nesi ia. Ko e hū pē ʻa Nesi ia tafu afi ʻataʻatā pē ko e ʻuhinga ke mou ʻita mai ki ʻAositelēlia. Ka ʻoku nonga pē ʻa ʻAositelēlia mo fiemālie mo fai homau fatongia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko siʻi kei fakaivia ʻemau pataloni ka pehē ki heʻemau palesiteni, siʻi taki ʻoku fai ki he kāinga heni. Lele lelei pē ngāue, ʻo pē te mou hoa, mou ō vale pē he ka tuku atu fakangataha, ko mou ʻosi ia he lele. Ko e mai pē ke ʻai pē ʻo momosi pē ʻo ʻatu tahataha pē. Naʻa fafaka ka mou ʻosi mo toe ʻalu ka mau ʻai tokotaha pē mau. ʻOku ʻoatu pasitoa mo e ngāue lahi pē mei hena pē kia ʻOfa. Ka feinga mo e kau tangata mei Nuʻu Sila. Mālō lahi Solo, fatu atu kimoutolu kotoa pē. Mālō. Hello, Holland. Hello, mālō fatu. Ko mo e tafahai. Hello. Lea atu. ʻIo, lea mai pē koe. ʻIo. ʻOku ʻiloa ko Liliela, ʻoku nau ʻo moli. ʻOku ʻi ai e fakatala ʻoku fakataha mo Feʻao. Nau ʻi Suma pē Feʻao. Kamata mai pea ko ngana pē ʻoku ʻikai ke hala taimi. Nofo sioʻi au pē hoʻo lave mo talanoa pea fakamaʻa ʻiate au. He ko hoku loto mo mafu ʻoku tuku pē Leimātuʻa. Mālō. Ko ʻeku talanoa, ʻo fanongo pē talanoa pē hangē ko ʻeku ngali fakakata e siʻi ko se ko ena ʻAositelēlia ni. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu kia kimoutolu kāinga, fāmili, fanga tokoua mo e fanga tuongaʻane. ʻOku ou kole fakamolemole atu manatu ko mautolu ko e kangalū. Ko siʻi homau kiʻi foʻi uto. Ka ko homau ivi mo homau loto mo homau mafu ʻoku lahi. Siʻi kangalū pē ʻaka. ʻIkai te mou lava. Talanoa fakalotolahi pē ʻa e ko eni ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOua ʻe fai ha loto siʻi ia pea ʻoua te mou tokanga mai moutolu Nuʻu Sila mo ʻAmelika. ʻI he meʻa ko eni ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe ʻAositelēlia ni. He ko e ʻuhinga ko e fokotuʻutuʻu pē eni ʻa ʻAositelēlia ni ke fai ʻemau project ke lele pē ke aʻu ki he Haʻele Maʻa Sīsū. Fakafetaʻi. Pea ko e ʻoua te mou toe fuʻu hohaʻa moutolu ki he feinga paʻanga, pe ko e feinga meʻa, ko mautolu ia, ko ʻene pehē atu pē ʻoku tuʻu ia. Nofo mautolu ia heni ʻo fai mana atu mei heni, Leimātuʻa ʻoku lava e meʻa kotoa. Pea hū mai fetaiaki mo ʻifa mo meʻa ʻo tuku e toitoi mo e tuku e ilifia. Ko e meʻa ia ʻoku vaʻinga e tamaiki ʻia moutolu. Toki sio he fanga tuongaʻane ke te kovi pē ʻi fau ʻi māmani. ʻOi, ʻoku viela, ngaahi ʻinaku. ʻOku fakaʻamu ange mai ʻoku ou sio lelei ka mou sio ko mou poto. Ko ia ʻoku tala atu kiate kimoutolu, ʻoua te mou hohaʻa moutolu ki heʻetau project ko eni ʻoku fai. Ko tuku pē naʻa ʻosi tala pē kamataʻanga ʻeku lea ka mou kalanga ʻo aʻu ki Feletoa mo Mataika. ʻAi kotoa atu kae lava. ʻE pē ngāue ʻa Langa. Ko ia. ʻAlo. ʻAlo. ʻO mou tapola leka, ʻoku ʻikai ke u siʻi lava ʻo ala ʻo ʻai ʻeku meʻa he ʻoku ou kui. Ka ko e toki haʻu pē eni ʻo koko ʻo ʻai ke u lava ʻo lea. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou talamonū atu au kiate kimoutolu kātoa. ʻOua te mou tosiʻi moutolu ki he meʻa ko eni ʻa ʻAositelēlia ni ʻoku ʻai. ʻOku ou ʻosi ʻilo au mahalo ko e ʻosi ange pē ʻemau project, ʻa mautolu ia ko e toe fie maʻu ha tokoni ki he mātuʻa kātoa ia kotoa ia. Ia ʻoua te mou toe fuʻu hohaʻa moutolu ia ki he anga ko eni pehē ʻa e fanga tuongaʻane ko eni ʻoku mau nofo heni. He ʻoku nau pehē. Ua mai pē mau kakalu ko e kiʻi ʻuto ʻoku fōsi. Pea kuo pau ke ʻai sivisivi ia ke tala atu moutolu ki he ngaahi kolo lalahi, ke mou hanga ʻo toe sivi mai ʻemau project ko eni ʻoku ʻai. Ka ko e ʻoua te mou ilifia. Mou ō moutolu ia teuteu ʻi hoʻomou ualeti ke lahi. Ko e faʻu pē eni ʻa ʻAositelēlia meʻa ke ʻoua te mou toe fie langa project ʻa moutolu māmani. Ka ko e ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu, ʻofa atu ki he fanga tuongaʻane ko eni. Kuo fiha eni hoʻomou sumu ko e ke ʻau e tika ko eni ʻatautolu ke u lea atu ai ke tuku hoʻomou kete kovi. Ke tuku e kete kovi. Ko fetaiaki foki. ʻAupito. Mālō. Maʻu lelei ʻa fetaiaki. Mou kete kovi te u ala ki sene na tā moutolu ai ke ʻoua te mou te kete. ʻOua te mou te hohaʻa mai moutolu Nuʻusila mo ʻAmelika pe ko ha meʻa ʻAositelēlia ni ʻe fai. ʻE. ʻAlo. Mālie. Pehē moutolu ko e ala nesi ʻo ngāue houa ua fā ko ena ko e hā. ʻIo. ʻAi veta e mohe ia. Lele houa ua fā pē ke ʻoua te he ʻai maha taha e project ʻAositelēlia. Mālie. Ke pē ai ko e. Mālō. Viela, mālō. Ngāue ʻofa pē au ia. Te fie lea mai ko ena. Tolo. Fie lea atu. Tolo. ʻIo. Naʻa ku kiʻi haʻu atu ai pehē ka. Ko u kiʻi kole fakamolemole atu pē ki he matanga he pō ni. Ko u pehē ʻofa foki ki Holonga, feinga ʻalu ki Longoteme. Taimi ko ē naʻa ku nofo ai ko ē mei he ako, mahalo ʻoku meaʻi ʻe Lēmani kapau ʻoku kei ʻā mai Lēmani. Naʻe tama Leimātuʻa ko ʻIsaiviʻi ʻoku mou ʻiloʻi lelei. Ko e taimi ko ē ʻoku fakataha tau ai Leimātuʻa ko e foʻi lea eni ʻa ʻIsaiviʻi. Ko e tau, ko e tau. Tau ke poko. ʻE feinga mo ʻofa. Meʻapango ko e fokotuʻutuʻu atu e meʻa ki muʻa ke mo ilifia. Ka ko u kole fakamolemole atu ka muʻa, ʻoku teʻeki ke ʻosi ʻa e tā e palani ko eni. Ko e toe fokotuʻu mai ko e falemahaki, kuo pau ke ʻai mo ambulance. Ko e meʻa ko u kole fakamolemole atu ka moutolu. ʻOku teʻeki ai ke ʻosi e palani ko eni ʻa ʻAositelēlia ni hono ʻoatu. Kae ʻuluaki ʻave silini ke tā mai ʻaki e palani. Ka ko ʻeku kole fakamolemole atu ʻofa mo feinga. ʻOua leva ʻe foʻi. ʻOua ke te kovi hono fakamatalaʻi atu pē meʻa. He ko e ʻōfisi, ko e foʻi ʻōfisi ʻe taha ʻe hao ai e toko nima. Feinga maʻu pē. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu kia moutolu ʻamipasitoa. Fai mo ke ngāue ʻo tā mai mape ʻo ʻalu talaange ke tā mai mape pea ka ʻikai pea tuli. ʻAu toe kole ai. Fai mo ʻai e meʻa ko ia. ʻAu toe kole tokoni ai. ʻOua te mo toe longoaʻa he kuo mo meimei mate pē he ʻuluaki tala atu e meʻa ko eni. ʻUluaki lī atu pē. Mo fanongo mai ki he lea e finemātuʻa ko eni, ko e kangalū, fōsiʻi hono ʻulu, ka ko hono vaʻe. Ko ia ʻoku ou lea atu kia moutolu kau langa fonua. ʻOua, ʻoua te mou hohaʻa mai moutolu ki ʻAositelēlia ni. Ko e fokotuʻutuʻu ko eni ʻe aʻu ki Feletoa e langa. ʻAi, ʻe leo ke aʻu ki Mataika. Mālō ʻaupito Solo. Pili atu Solo. Aʻu ki Toafa. Solo. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kau kiʻi hao atu. ʻOku ou toki hū mai pē ʻaku ka ke u ʻilo e meʻa naʻe fai holo ki ai e talanoa. Ka ko e anga ko ē ʻeku fakakaukau, mo ʻeku tangutangutu ʻo tātānaki e anga ʻa e ngaahi talanoa, ʻoku anga pehē ni. Ko e tau langa fonua, ko e kakai tangata, mo e kakai fefine. ʻOku tafaʻaki ʻe ua. Pea ʻoku ʻi ai mo e fanga kiʻi faʻahinga kakai ia, tangata ia, ʻoku nau nofo nautolu ʻi vahaʻa. Ko e kakai ia, ko e tāmaki. Nau nofo ʻo hoka atu ki he tafaʻaki ko ē, ʻo hoka atu ki he tafaʻaki ko ē. Naʻa ku tala atu pē kia moutolu ʻAositelēlia langa fonua, ʻoku ʻi ai pē e fehuʻi ia, ko e fehuʻi vale, tali vale. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi fakalangataʻanoa ia, mo e fehuʻi, ʻoku fuʻu tuku pē ia ʻo e ueʻi ia. Te ke maʻu ʻetau ngāue ʻatautolu. Ko au naʻa ku hanga ʻo tala heʻemau sumu. Ko e palani, ko e taha tā palani. Ko e homo mai pē mei he ʻōfisa kolo, ʻa e meʻa pē ko eni kiate au, ko e ʻuhinga naʻe mau ngata ai. Ko e pē tā palani, lelei mātuʻa, te ne toki ʻomai kātoa ʻene estimate ʻi heʻene mahuʻinga ʻi he estimate ʻo totongi fakataha atu ai pē mo e. Kapau ko e ʻatunga ena, ko e ka ha meʻa ia ʻoku faingataʻa. Ko ʻene fuʻu ʻio pē ʻamipasitoa ia, manatuʻi e foʻi fika ko ē, naʻe ʻoatu ʻa ko ē, ko e meʻa totongi ʻaki ʻa e. He naʻe ʻikai ke mei vale pē hena ka ko e ngāue. Tala kia Hamana ke ne fai ʻetau ngāue, ʻoku ou ʻofa atu kia koe. ʻAmipasitoa, mālō e ngāue lahi. Pea ko eni, ʻoku ou fakamālō atu ko ena, kuo ke tali ʻe koe ʻa e meʻa, mau nofo ko eni, kuo ke tali he pō ni, kae mau nofo ko ia, nofo ia he mau fakakaukau. ʻIkai ke mau toe ngāue ki ha tafaʻaki, pe te mau tala ki he kakai ko ena ʻoku tuʻu holo ko ē ʻi loto ko ē vahaʻa, fefine pe ʻoku ʻikai fefine, ʻoku ʻikai tangata ʻoku tuʻu ʻi vahaʻa. ʻIkai ke mau tala ki ai. Te mau tala atu kia koe, ʻoku mahino ʻoku ke fefine koe. Ka te mau tala ki he kakai ko ē ʻoku mahino ʻoku tangata ʻataʻatā. Ko e ongo ua ko ena ko ē ʻoku pehē ʻoku na nofo ʻi loto. Tuku pē naua ia ke na pehē, pē tali vale pē. ʻAi, ko e lani ʻoku feinga, ē? Moʻoni e tali lotu ē, ʻamipasitoa. Tuku ʻe koe mo e faʻa kole. ʻIkai ko e, ʻalu ʻo fai ʻa e kiʻi fakatangitangi. Ko ia. Ke ʻuhinga ko e meʻa ʻoku fai fakatangitangi. Ke taʻetotongi. Ko e ʻuhinga pē ia ke fai ngāue, kuo pau totongi. Ka ke fakaʻapi e ngāue ʻoku fai. Ko e fai meʻa, meʻa, ʻosi puna ʻa Holani ʻa fai ngāue ko ena. Holani. Mala ena, he pē ko e he vakapuna. ʻOku puna tau ki hena tā ko e ke tangai mata. Mālō, mālō, ʻofa atu. Mālō, mālō. Mālō, mālō. ʻOku te Mālō. ʻOku te tau fuʻu haʻa ta Holani mo fetai he ʻoku ʻikai hana fatongia ia te ia. ʻIo, Pastor. ʻOku ou lea atu pē ki he pataloni mo ʻAositelēlia. Tuku ke fai ha kiʻi feinga ki he toketā ki Tonga ke fai e meʻa ʻoku mou loto ki ai mo Tuʻi Vaihoi pea toki fakahoko atu he uike kahaʻu, mālō. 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 Mālō, mālō Melila. ʻAupito. Fanongo ki he pataloni. ʻOku, kapau ko e ke te aha taha te talanoa mai. Pea ko e hangē lava ia ta Zoom ko e pō ni, tau toe lele pē hui kahaʻu, tau toe hoko atu. Ke kilia te mau fai pē kau talifaki ni ʻa Seiani, Talemila. ʻŌ, ʻio. ʻŌ, ʻio, Siale. Kiʻi hū mai leva ha kona ke tō mai ki loto kona ʻoni mai ho. Ina ko Mōsese Noa. ʻIo. Siale, ʻoku ongo atu? ʻŌ, ʻoku ongo mai ka au Solo. Ko ia, ko ia. Siale Uvea. Ko ia, ko Mōsese. Atu e peka. Noa. Hū mai ko taha he taʻu ʻe tolu. ʻIo, ʻoku fakatapu ka e. Ka e tu pē, fakamālō ko eni. Fakamālō lahi pē heni, ʻa Potu. Mai fonua, ʻi Vaihoi. Ka mai tangata, kau kōmiti ʻo Langa Fonua ʻi Mātuʻa. Pehē ki he fanga tamai, fanga kui, fanga tuofāfine. Tau kau fakataha he efiafi ni. Ka ko e fuofua taimi eni, kau mai ai ki he Zoom ʻa Langa Fonua, ʻia, ʻoku fakamāfana. ʻE te laveʻi atu ʻa e ngaahi ʻofa fonua, ʻoku fai ʻa e fonua. Ko e lea ko eni, pē ki ha meʻa ko e lava. ʻOku ʻa pē ki he pataloni, ka mai Palesiteni ʻa Langa Fonua ʻAositelēlia ni, Senē ni, mālō muʻa e kei matuʻuaki ʻa e ngaahi fatongia. Tau tuʻu ke fua ko ʻetau fonua. Tuku lahi atu kia koe Solo, pea mo e faingamālie kia koe. Tauange pē ki he ʻOtua, ke ne kei ʻomai ha loto lahi. Foaki mai ha ngaahi ʻe anga meʻa ke fai ʻaki ʻetau ngāue mo e Langa Fonua ʻoku fai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ni. Mālō e mau faingamālie. ʻOfa atu. Mālō. Mālō. Molisi. Solo. Ē. Toki lea atu. ʻIo. Mālō. Kole pē ke hūfanga atu mo e fakatapu ko ena naʻe fakatapu he tama ko ena naʻe toki ʻosi. ʻOku fie lea pē ʻofa atu ki ai, mālō ʻene moʻui, ʻoku ou sio atu ki ai. ʻOku fiefia lahi ʻaupito ko e meʻa naʻa ku ʻalu eni ko e loto ngāue. Ka naʻa ku fanongo ka Tupou naʻe lea ki ai ʻanenai ʻo ʻasi mai. Pea u lele mai ke ngāue, ʻoku tau mai pē eni ʻo toe ʻoni atu. Fiefia he ʻoku sio atu ki ai, Siale ʻUvea, mālō kei moʻui ke tau. ʻOku pehē ʻoku ʻosi mate. Mālō e faifai ange pea ke maumau e hingoa hano ʻai ʻa koe. Ko ena ʻoku ke sai, ko ena ʻoku ke lava hū mai. ʻIfa, ko e tama ena ʻa moutolu ena ke. Mālō, Molisi. Ē. ʻOku ou sio atu ki ai, ʻoku ou fiefia, ʻoku ou sio atu ki ai, ʻoku kei moʻui, ka ʻoku pehē au ena ʻoku ʻalu ʻo kau e meʻa ē. Foʻi hea, ē. ʻAlu ai ʻa foʻi he fanga hoa. ʻOia, uē. Mālō ia. Mālō ʻaupito e ngāue, ē. ʻOfa atu kia moutolu kātoa. Ē, Uea, ʻofa atu kia koe, ē. Ei, ʻoku kei mou, ē. Mālō. ʻOfa, ē. Elina, ʻofa atu. ʻIo. Ko tu mai. Ko e ambassador, ngalo ia. ʻEtau polokalama fini, tau toki hoko atu pē he uike kahaʻu. Fakamālō lahi atu e kāinga ʻi he lava lelei ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻOku kole pē kia Feinga ke ne fai mai haʻatau fāmili pea tau toki mātuku ai pē he efiafi ni. Mālō ʻaupito ʻetau polokalama. Mālō Feinga. Mālō, ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu mo e loto hangamālie. Feʻaʻaki ʻoku mau fai he ope, e paenga ko eni ʻo e kāinga Leimātuʻa ʻi muli. ʻIo. Ka ʻoku taʻefimamotu ʻa e mau fiefia. He ʻoku kei lave māfana mai haʻo ʻofa pea mo tauhi. Pea ʻoku ne hanga ai ʻo hokeʻia homau loto ke fai e talanoa fiefia ʻemau feʻaʻaki. Kae ʻamu ange ʻemau manatu melie koeʻuhi ko homau fonua. Mau fakafetaʻi atu, fakakoloa houʻeiki homau fonua, ongona pea mei Tuʻivaihoi, kuo ne pea ke ki Leimātuʻa, tuku pē ʻOtua ke kei toka mai ʻa e houʻeiki ʻa hoʻo ʻAfio, ngaahi fatongia kuo ke tuku mai ʻa e tamaioʻeiki, fakatōtōlā kuo ne fai, ʻe fakatōtōlā langi kuo maʻa, koeʻuhi ko e taki fonua kuo ne fai. Mau lotu atu koeʻuhi ko e kau tangata homau fonua, ʻoku nau ngāueʻi mai, pea mau kei manatu ʻofa kiate kinautolu hono kotoa pē. Mau lotu tuku ke toka ai Laumālie hoʻo ʻAfio ʻiate kinautolu, ngaahi fatongia ʻoku nau fai pea mo homau fonua. Tuku pē ke kei tataki ʻe he Laumālie hoʻo ʻAfio. Pea ki he pataloni ʻo ʻIkale, Leiman Tonga. Pataloni ʻo ʻAositelēlia, pea mo hono sea. Nuʻusila ni pea mo hono sea, pea mo e Leimātuʻa kotoa pē he ope. ʻEiki, ʻoku taʻetūkua ʻemau fiefia ke fakafetaʻi atu pē meʻa kotoa pē. Kuo ke langaʻi homau ngaahi loto tāutaha. Pea hangē ko e ngaahi lea kuo mau ongona, neongo e feʻamokaki mo e ʻaoʻao ki Māsisiva, kae tau mai ʻa e tonumia ai ʻa e tefitoʻi ʻakau naʻa mau tupu ai, pea ʻoku kei fai ʻa e manatu. Pea neongo e ngaahi fatongia kehekehe, ka ʻoku mau loto ʻaki ha meʻa, pea ʻoku mau tui ko e ʻuhinga ia homau Leimātuʻa, ko ʻemau fai e meʻa kotoa pē ki he lelei taha. ʻE Laumālie ko e ʻOtua, ʻoku mau lotu, tuku ke lotolotoi ia he Leimātuʻa kotoa pē he ope, pea fai ai ʻemau fai fatongia, kae tau fakatoʻomataʻu mai ai ʻa e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio, fai ai homau fakakoloa. Pea tuku ai ke mau ikuna ʻemau ngaahi vīsone mo e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻi he tokoni mo e tataki ʻoku fai ʻe he Laumālie hoʻo ʻAfio. Kau mai hoʻo tamaioʻeiki, kau mai hono kiʻi fāmili pea mo e meʻangāue ko eni. Ne lava fakatātaaʻi kimautolu ʻi he ope, pea mau lava ai ʻo feʻaʻaki, pea mau talanoaʻi ai ha meʻa, tupulaki ai ʻemau tokoni, pea mo ʻemau fekauʻaki pea mo homau fonua. ʻEiki ē, feitaulalo hoʻo ʻAfio, tuku muʻa ke lotolotoi e ivi ʻo e Laumālie hoʻo ʻAfio ʻiate kimautolu hono kotoa pē, neongo ʻoku fepulingaki homau ngaahi sino matelie, ka ʻoku fetaiaki homau ngaahi loto ʻemau feʻofaʻaki. Hoko e kaveinga ngāue kuo fai hono kamata ni, tuku ʻOtua ke tolonga, pea fuoloa ʻi he maʻumaʻuluta, ʻi he tataki ʻoku fai ʻe he Laumālie hoʻo ʻAfio. Ha tuʻunga naʻe aʻu ki ai e talanoa he efiafi ni, mau tauange ʻEiki, ko e talanoa ngāue pē, pea mo hono uki pē kimautolu ke mau kei māfana he fatongia ʻoku mau fononga mo ia. Feitaulalo ʻa hoʻo ʻAfio, mau ka mātuku he pō ko eni. Tuku muʻa ke ke kei lotolotoi ʻiate kimautolu, pea mo homau ngaahi fāmili, ke fotu kau mai fonua mei Tonga, mau toe aʻusia e uike kahaʻu, mau toe femātaaki, fai mau talanoa homau fale ni. Ke kei toka ai pē hōifua hoʻo ʻAfio. Feitaulalo ʻa hoʻo ʻAfio, ongona e lotu pea mo e hū, fakakakato ʻemau taʻekakato. Hā lelei ki hoʻo ʻAfio e hū pea mo e lotu hake atu ni. Tali ʻofa mai ā pea ke fakaʻai mai ā mei langi na ha tāpuaki. Tufa ke mau ʻinasi ai. Kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko homau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, folotoa ʻaloʻofa ʻiate kimautolu hono kotoa pē, ʻo muʻa na hili kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, so. Mālō feinga lotu. Mālō feinga. Mālō.